ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਸਤ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਸਾਜੀ ਨਿਵਾਜੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਆਪਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੀ ਬਖਸ਼ੀ ਹੋਈ ਫਤਿਹ ਸਾਂਝ ਕਰੀਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਹਰ ਸੋਮਵਾਰ ਜੋ ਲੜੀਵਾਰ ਸਹਿਜ ਪਾਠ ਦੀ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਅੱਜ ਵੀ ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਦਇਆ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹੀ ਗਈ ਹੈ। ਅੱਜ ਜੋ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹੀ ਗਈ ਹੈ, ਸੰਪੂਰਨ ਬਾਣੀ ਰਾਗ ਨਟ ਨਾਰਾਇਣ ਦੀ ਪੜ੍ਹੀ ਗਈ ਹੈ ਅਤੇ ਤਕਰੀਬਨ 9 ਅੰਗ ਪੜ੍ਹੇ ਗਏ ਹਨ। ਬੜੇ ਕਮਾਲ ਦੀ ਬਾਣੀ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਬਾਣੀ ਕਮਾਲ ਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਸ ਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ 6 ਚੌਪਦੇ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਹਨ, 3 ਸ਼ਬਦ ਪੜਤਾਲ ਦੇ ਹਨ ਅਤੇ 6 ਅਸ਼ਟਪਦੀਆਂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦੀਆਂ ਹਨ। ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ 1 ਚੌਪਦਾ, 8 ਦੋਪਦੇ ਅਤੇ 1 ਸ਼ਬਦ ਪੜਤਾਲ ਦਾ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ 10 ਸ਼ਬਦ ਨੇ, ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ 15 ਸ਼ਬਦ ਨੇ। 25 ਸ਼ਬਦ ਆਪਾਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਸ ਰਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਗਤਾਂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਹੀ ਪਹਿਲੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਬਾਣੀ ਜਾਂ ਦੂਜੇ ਜਾਂ ਤੀਜੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਬਾਣੀ ਜਾਂ 9ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਬਾਣੀ, ਸਿਰਫ ਚੌਥੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਅਤੇ 5ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਬਾਣੀ ਹੈ। ਰਾਗ ਨਟ ਨਾਰਾਇਣ ਮਹਿਲਾ ਚੌਥਾ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਜੋ ਰਾਗਾਂ ਦੀ ਤਰਤੀਬ, ਜੋ ਲੜੀ ਬੰਨੀ ਹੋਈ ਨਾ 31 ਰਾਗਾਂ ਦੀ, ਇਹ 19ਵਾਂ ਰਾਗ ਹੁਆ। ਇਟਸ ਦ 19th ਰਾਗ ਇਨ ਦ ਸਕੀਮ ਆਫ ਰਾਗਸ ਇਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਐਂਡ each rag has got certain timings which are recommended for it to be sung, for it to have the greatest effect. And ਇਹ ਰਾਗ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸੰਗੀਤਕਾਰ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਰਾਗੀ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਰਾਗ ਦਾ ਗਿਆਨ ਵਾ, ਇੱਦਾਂ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਦਿਨ ਦੇ ਚੌਥੇ ਪਹਿਰ, on the 4th quarter of the night of the day, it is recommended that this rag should be sung. But Bani is free, Bani can be read any time. That is just the raga di talteeb. Coming now to this rag itself, Raag Nat Narayan Mehla Chautha. Ek Onkar Satnam Karta Purkh Nirpau Nirvair Akal Murt Ajuni Sehbang Gur Prasad. ये मूल मंत्र श्री गुरु नानक देव जी पातशाह की बख्शिश है। So Guru Sahib starts with a shabd which emphasizes the benefits of singing God's praises. See, a shabd which, I have quoted this shabd a few weeks ago. Guru Sahib traces, ਆਪਾਂ ਨਾਮ ਜਪਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਜਪਦਿਆਂ ਜਪਦਿਆਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਜਪਣਾ ਨਾ ਆਰਾਧਨਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ, becomes adoration. And ਆਰਾਧਨਾ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ you find from first was recital, then adoration, then comes singing his praises, ਗਾਉਣ ਲੱਗ ਜਾਈਦਾ। ਫਿਰ ਗਾਉਂਦੇ ਗਾਉਂਦੇ ਨਾ you go to a higher ਅਵਸਥਾ ਜਿਸੋਂ ਬੰਦਾ ਧਿਆਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ। We start connecting with him in your consciousness, and your focus is totally on this shabd within yourself. So Guru Sahib ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ, ਮੇਰੇ ਮਨ ਜਪ ਐਨਿਸ ਨਾਮ ਹਰੀ। ਸਟਾਰਟ ਵਿਦ ਜਪ। ਰਾਤ ਦਿਨ ਹਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪਣਾ। ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੋਖ ਬੌਖੀ ਨੇ, ਅਤੇ ਕਰੋੜਾਂ ਹੀ ਦੋਖ ਜਿਹੜੇ ਪਾਪ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨਾ, ਸਭ ਪਰਹਰ ਪਾਸ ਤਰੇ। ਨਾਮ ਜਪਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੀ ਬਰਕਤ ਵਾ, ਤੇਰੇ ਪਾਪ ਕੱਟੇ ਜਾਂਦੇ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਤੂੰ ਨਾਮ ਜਪੇਗਾ। ਰਹਾਓ ਹਰ ਨਾਮ ਜਪੇ ਆਰਾਧੇ। ਗੁਰੂ ਜੀ says as you keep on reciting, and then aradhe, start adoring him whose name you are reciting. ਸੇਵਕ ਭਾਏ ਖਰੇ, ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸੇਵਕ ਬਣ ਕੇ ਉਹਦੀ ਆਰਾਧਨਾ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ। ਫਿਰ
ਜਪਨ ਤੋਂ ਆਰਾਧਨ ਤੇ ਆ ਗਏ ਆ। ਕਿਲਿਕ ਦੋਖ ਗਏ ਸਭ ਨਿਕਰ, ਤੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੇ ਪਾਪ ਤੇਰੇ ਦੋਖ ਸੀਗੇ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਜੋ ਪਾਣੀ ਮੈਲ ਹਰੇ, ਯੂ ਬਿਕਮ ਪਿਓਰੀਫਾਈਡ। ਖਿਨ ਖਿਨ ਨਰ ਨਾਰਾਇਣ ਗਾਵੇ। ਸੋ ਫਰਮ ਜਪਣਾ to aradhana, now we come to gave, singing. Kin kin nar Narayan gave, mukh bole, nar hare. Nar hare means jada takatwar, very powerful Lord. Panch dog asad nagar mein. Now we have, all of us have some degree of them in us. The nakabu aun wale, kaam krodh lobh moh ahankar. Ek khin pal dur kare. Not only does he remove the sins you have committed earlier, the source of the sins, ਜਿਹੜੇ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਹੰਕਾਰ ਜਿਹੜੇ ਵਿਕਾਰ ਹੋ ਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਉਹ ਜੜ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਪੱਟ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੰਦਾ। ਪੰਚ ਦੋਖ ਅਸਾਧ ਨਗਰ ਮੇਂ ਖਿਨ ਪਲ ਦੂਰ ਕਰੇ, ਵਡ ਭਾਗੀ ਹਰ ਨਾਮ ਧਿਆਵੇ। ਨਾਓ ਯੂ ਕਮ ਟੂ ਵੱਡੇ ਭਾਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਮ ਧਿਆਉਂਦਾ, ਹਰ ਕੇ ਭਗਤ ਹਰੇ, ਜਿਹੜੇ ਧਿਆਉਂਦੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭਗਤ ਆਖਿਆ। ਸੋ ਅਵਸਥਾ ਉੱਚੀ ਹੁੰਦੀ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਅਤੇ ਜਪਨ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਜਪਣਾ ਕਿਤੇ ਛੱਡਣਾ ਨਹੀਂ, ਜਪ ਕਰੀ ਜਾਣਾ। ਹਰ ਕੇ ਭਗਤ ਹਰੇ ਤਿਨ ਕੀ ਸਗਤ ਦੇ ਪ੍ਰਭ ਜਾਚੋ, ਮੈਂ ਮੂੜ ਮੁਗਧ ਨਿਸਤਰੇ। ਜਿਹੜੇ ਨਾਮ ਧਿਆਉਂਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਨਾਮ ਜਪਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਮੈਨੂੰ ਬਖਸ਼। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਵੀ ਪਾਰ ਉਤਾਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਕਿਰਪਾ ਕਿਰਪਾ ਧਾਰ ਜਗ ਜੀਵਨ, ਹਰ ਮੇਲੋ ਸ਼ਰਨ ਪਰੇ। ਮੈਨੂੰ ਹਰੀ ਨਾਲ ਮੇਰ ਬਖਸ਼। ਨਾਨਕ ਜਨ, ਫਾਈਨਲੀ ਇਟ ਇਜ਼ ਜਨ। In utter humility, I have come to your sanctuary. Nanak jan tumri sharanai, har rakho laaj hare. Please preserve my honor and dignity. Second shabd tells us that constant recitation of his name can result slowly in merger with the Lord. Ram jap jan rame naam rale. Ram japte japte na, jehड़ा jan hunda na, ਉਹ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਲ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਦੇ ਗੁਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਮਾ ਜਾਂਦਾ। ਰਾਮ ਨਾਮ ਜਪਿਓ ਗੁਰਬਚਨੀ। ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜਪਣਾ ਨਾ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਬਚਨਾਂ ਰਾਹੀਂ ਜਪਣਾ। ਐਨੀਬਡੀ ਕੈਨ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਗੋਡ, ਬਟ ਇਟਸ ਓਨਲੀ ਦ ਗੁਰੂਜ਼ ਬਚਨ ਵਿਚ ਟਾਕਸ ਅਬਾਊਟ ਗੋਡ, ਵਿਚ ਯੂ ਮਸਟ ਰਿਸਾਈਟ। ਨਾਮ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਹਰ ਧਾਰੀ ਹਰ ਕਿਰਪਲੇ ਰਹਾ, ਹਰ ਅਗਮ ਅਗੋਚਰ ਸੁਆਮੀ, ਜਪ ਜਨ ਜਪ ਮਿਲ ਸਲ ਸੱਲੇ। The Lord is agam agochar, he is profound and beyond physical approach like this. He is Swami, he is Master. Jan jap, in utter humility as you recite his name, mil salal sarle. Salal is pani. It is as if water merges into water, and you cannot determine which was the earlier portion of water from the later portion of water, because the merger is so complete. Har ke sant mil ram ras paya. Now, you get this joy of reciting ras as you do satsangat. Har ke sant min ram ras paya, hum jan ke bal balle. ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਦਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਸਤਸੰਗੀਆਂ ਦੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਾਮ ਜਪਿਆ। ਪੁਰਖੋਤਮ ਹਰ ਨਾਮ ਜਨ ਗਾਇਓ, ਸਭ ਦਾਲਦ ਦੁੱਖ ਦੱਲੇ। ਪੁਰਖ ਉਤਮ ਜਿਹੜਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਆ, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਗਾਇਆ। ਸੇ ਸਾਰੇ ਦਾਲਦ ਦੇ ਦਲਿਦਰੀ, ਗਰੀਬੀ, ਕਲ ਕਲੇਸ਼ ਸੀਗੇ ਨਾ, ਦੁੱਖ ਦੱਲੇ। Now, dalle means to be trampled underfoot. Dalle male gaye, naas ho gaye. Which dehi dokh asad panch dhatu. The word asad means cannot be controlled. We have these 5 panch dhatu. Nahi kabu aun wale, jehde kamdaik vikar, kaam krodh lobh moh ahankar. Har kiye khin par le. The Lord himself, if you recite his name, he can remove them from the very roots. Har ke sant man preet lagai. And he then bestows you with love for God, for love for Bani. Jun dekhe sas kamle. Jiਵੇਂ sasya means the moon. See the lotus flower, normal lotus flower we know it blossoms when it sees the sun. There's also a flower which blossoms when it sees the moon. It's also a lotus flower. ਉਹਨੂੰ ਕੁਮਜਨੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। But here Guru says, ਜੋ ਦੇਖੇ ਸਸ ਕਮਲੇ, ਬਿਕੋਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਸੂਰਜ, ਜਿਹੜਾ ਚੰਦ ਨਾ, ਚੰਦਰਮਾ, ਉਹ ਰਾਤ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦਾ। ਬੰਦੇ ਦੀ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਨੇਰਾ ਹੁੰਦਾ, ਪਰ ਨਾਮ ਜਪ ਜਪ ਕੇ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਮਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੌਲ ਫੁੱਲ ਵਾ, ਉਹ ਰਾਤ ਨੂੰ ਵੀ, ਉਹਦੇ ਅਗਿਆਨਤਾ ਦੀ ਰਾਤ ਵਿੱਚ ਵੀ
खिड़ जाता, जो देखे सस कमले, उनमें कण कण कणहर गरजाए, and the clouds of Amrit Naam come down very low, very close to you, and shower their blessings. Man bikse more murle, and the mind blossoms just like the peacocks will shriek and swim around happily when it starts raining. Hamre Swami locham lai, but I truly became alive upon meeting and seeing my Lord. Ham jive देख हर मिले, मेरे विच लोच भी लाई तो मैनू जिवा लिया अपने दर्शन बख्श के, जे नानक हर अमल हर लाए, मैनू अमल ला दिता, मैनू नशा ला दिता नाम दा, हर मेलो आनंद पड़े, मैनू चंगा आनंद बख्शो मैनू, हे प्रभु जी तेरा नाम जपन दे विच मैनू तू आप लाया है। नट मैला चौथा। In this third chapter, Guruji tells us the benefits which flow from doing sangat with your true friend, the Satguru. The Satguru is your true mitra, your dost, your sajjan. मेरे मन जब हर हर नाम सखे, जो तेरा असली सखा मित्र हो, गुर प्रसादी हर नाम ते आयो, ते गुरु जो मेहरबान हो जावे ना, नाम अंदरों बंदा ध्यानदा सत्संग दे विच, हम सतगुरु चरण पखे, मैं सतगुरु दे चरण पखे में पखालदा धोंदा वां, बड़े प्यार दे नाल मैं वसाउणा वां आपदे अंदर रहा। उत्तम जगन्नाथ जगदीशर, God is supreme. हम पापी शरण रखे, मैं पापी, I am a sinner, I have come to your sanctuary. तुम वटपुरख दीन दुख भंजन, you are supreme, yet you are very merciful. And दीन दुख भंजन, निमाने तो दुख नाश करने वाला वा, हर दियो नाम मुखे, please place your name for recitation in my mouth. हर गुण ऊंच, the Lord's गुण बड़े ऊंचे, sublime, supreme. Neech hum gaye, and I, a very lowly person, sing such lofty virtues of you, Lord. Gur Satguru sang sakhe, but I sing them in the company of my Satguru, who is my true friend. Jo chandan basai, jo chandan sang basai nim birkha, gun chandan ke baske. So Guruji gives the example of two trees. You have the nim tree, which gives off a very bitter taste of its leaves and of its fruit. उसके थोड़े छोटे दाने होंगे हैं, and chandan, the sandalwood tree. When you put these two trees together, you will find even though the neem tree maintains its bitterness, yet there will be fragrance from the neem tree also. Similarly, as you sit in satsangat and start reciting Naam in satsangat, you will find the fragrance of Naam from other satsangis will be permeating into you. जो चंदन संग बसे निम्बिर खा गुण चंदन के बस के, हमरे अवगुण बिख्या बिखे के, मेरे बहुत पाप हुआ, बहुत बार बार निमके, ऐसे तो हर समय पुलन हार हो, मुड़ मुड़ के करते हैं, अवगण्यारे पाथर भारे, आई एम डेंस लाइक अ स्टोन फुल ऑफ मिसडीड्स, हर तारे संग जन के, but as I sit in the jan with the humble servant of God in satsangat, you ferry me across. जिनको तुम हर राखो स्वामी, हम तिनके पाप करके, सब तिनके, and those who you wish to preserve, you first wipe off all their sins. चरणान के दयाल प्रभु स्वामी, हे मेहरबान प्रभु, तुम दुष्ट तारे हर नखे, हर नाखश वर्गे भी तो तार देते. When we read the Sakhi of Bhakt Prahlad and his father Harnakash, Harnakash had said, no, I don't want you to sing God's praises, sing only my praises. Sing Jai Harnakash, Jai Harnakash. And he put Prahlad into all kinds of terrible situations, tried to throw him from a cliff, put him in fire, tried to drown him, but each time God saved his sevak Prahlad. Eventually, Harnakash was killed by God himself. And Bhakt Prahlad ji then interceded on his father's behalf. He said, please, I know my father has done bad things to me and you have killed him to protect me as your Bhagata, but can you please also give him salvation? And the God was gracious enough, he saved even Harnakash. So Guruji says, Jannan ke Dyal Prabhu Swami, very merciful Lord, तुम दुष्ट तारे पावे दुष्ट सीगा, वैरी सीगे, पैड़ा सीगा,
हरनाकश वर्गे ने भी तू बचा दिता। नट महला चौथा। Prayer must be done with rang, with love. मेरे मन जप हर नाम हर राम रंगे. The word rang in Bani doesn't really mean literally color. What it means is love, प्यार विच भेज के हर हर कृपा करी जगदीसर. जो वाहिगुरु ने कृपा की थी ना, हर ते आयो जन पग लगे. When he gives you his grace, you then attach yourself to his lotus feet, to his Bani. रहो जन्म जन्म के भूल चूक हम आप जन्मा जन्मा के भुले हुए हैं. अब आए प्रभ शरण गए, तेरी शरण च आया. तुम शरणागत प्रतिपालक स्वामी. एंड यू आर द क्रिएटर लॉर्ड हु इज फुली equipped to grant sanctuary. तुम शरणागत प्रतिपालक स्वामी. हम राखो वड पाप के, मैं वड्डा पापी है, मैनू बचा ला तू. तुमरी संगत हर को ना उधरो. तेरी संगत में कौन नहीं बच गया. प्रभ किए पतत पव गए. प्रभु पापियां नू पवित्र कर दिंदा है. गुण गावत शिपा दुष्टारियो. शिंबा नामदेव जी ना गुण गा गा के वो भी ਉਹਦਾ ਵੀ ਕਲਿਆਣ ਕਰ ਦਿੱਤਾ. ਪ੍ਰਭ ਰਾਖੀ ਪੈ ਜਨਗੇ ਜੋ ਤੁਮਰੇ ਗੁਣ ਗਾਵੇ ਸੁਆਮੀ. ਹੋ ਬਲਬਲ ਬਲ ਤਿਨਗੇ ਤਿਨੋਂ ਪਰ ਅਸੀਂ ਬਲਹਾਰ ਜਾਣੇ ਜੋ ਤੇਰੇ ਗੁਣ ਗਾਉਂਦੇ ਆ. ਪਵਨ ਪਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਸਭ ਕੀਏ. ਤੂੰ ਸਾਰੇ ਘਰ ਸਥਾਨ ਪਵਿੱਤਰ ਕਰ ਦੇਣਾ. ਜੈ ਤੂਰ ਪਰੀ ਜਨ ਪਗੇ. ਜਿੱਥੇ ਤੇਰੇ ਸੇਵਕ ਜਾਂਦੇ ਨਾ, ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਲੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਪਵਿੱਤਰ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ. ਹਮਰੇ ਗੁਣ ਪ੍ਰਭ ਕਹਿ ਨਾ ਸਕੇ ਹਮ. ਮੈਂ ਆਪਦੇ ਗੁਣਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਕੀ तेरे गाड़ी आन के खुलासा करा. मैं कोई कह नहीं सकता आपके गुण. तुम वड वड पुरख वड गए. तू तो एडा वड्डा महान वा. मैं आपके गुण की दसन जोगा. चरनान को दया प्रभ तारो मैनू बख्शो. हम सेवै तुम जन पगे. मेरे तो ये बख्शिश करो मैं तेरी सेवा करा. तेरे पगे, पगे मीनस पैर, तेरे चरण कमलों की, तेरी बाणी की मैं सेवा में लगा, नाम की सेवा में मैं लगा. तो जन बन के ਨਿਮਰਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਨਟ ਮਹਿਲਾ ਚੌਥਾ. As you can see, ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਬਦ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹੇ ਅਜੇ ਤੱਕ ਨਾ ਵਿਚਾਰੇ ਆ, the central theme is always about ਨਾਮ. ਨਾਮ ਕਿਵੇਂ ਜਪਣਾ, ਕਿਵੇਂ ਤੇਰੀ ਤਕਲੀਫਾਂ ਕੱਟੂਗਾ, ਸਤਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਕੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਪਣਾ. That's the central theme of the shabds. And prayer has to be internal. There is no need for outward show. That's what the shabd tells us. ਮੇਰੇ ਮਨ ਜਪ ਹਰ ਨਾਮ ਮਣੇ. ਮਨ ਵਿੱਚ ਜਪ. ਜਗਨਾਥ ਕਿਰਪਾ ਪ੍ਰਭ ਧਾਰੀ. ਜਦੋਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾ ਕਰੂਗਾ ਨਾ, ਮਤ ਗੁਰਮਤ ਨਾਮ ਬਣੇ. ਤੇਰੀ ਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਦੀ ਮਤ ਆਊਗੀ ਤੇ ਤੂੰ ਨਾਮ ਦਾ ਰੂਪ ਬਣ ਜਾਏਗਾ. ਰਹਾਓ ਹਰ ਜਨ ਹਰ ਜਸ ਹਰ ਹਰ ਗਾਇਓ. ਹਰੀ ਦੇ ਜਨ ਨੇ ਹਰੀ ਦਾ ਜਸ ਗਾਇਆ. ਉਪਦੇਸ਼ ਗੁਰੂ ਗੁਰ ਸੁਨੇ. ਕਿਲੇ ਪਾਪ ਨਾਮ ਹਰ ਕਾਟੇ. ਸਾਰੇ ਨਾਮ ਨੇ ਸਾਰੇ ਪਾਪ ਕੱਢ ਦਿੱਤੇ. ਜਿਵ ਖੇਤ ਕਿਸਾਨ ਲੁਣੇ. Just like the farmer cuts the crops, he too cuts away your sins. Tumri kripa, tumri upma, tumhi prabh jano. Your greatness only you know. हम कह न सके हर गुणे. मैं तेरे गुण किमें बयान कर सकता. जैसे तुम तैसे प्रभ तुम ही. You are as you are. गुण जानो प्रभ अपने. तू आप दे गुण आप ही समझदा जानदा है. माया फास बंद बहु बंदे. ਮਾਇਆ ਦੇ ਫਾਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਕਈ ਬੰਧਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦਾ ਪਿਆ ਹੋਇਆ. ਹਰ ਜਪਿਓ ਖੁੱਲ ਖੁੱਲ੍ਹਦੇ. ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਮਾਇਆ ਦੇ ਫਾਸੀਆਂ ਵਾ, ਹਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪ ਕੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜਾਂਦੇ ਫਾਸੀਆਂ. ਜੋ ਜਲ ਕੁੰਚਰ ਤੰਦੂਐ ਬਾਂਧਿਓ. ਕੁੰਚਰ is ਹਾਥੀ, ਤੰਦੂਆ is the crocodile. This is a reference to old Sakhi where the crocodile pull the elephant down and try to drown it. But at the last moment, the elephant remembered God and you are saved. ਜੋ ਜਲ ਕੁੰਚਰ ਤੰਦੂਏ ਬਾਂਧਿਓ ਹਰ ਚੇਤਿਓ. ਹਰੀ ਨੂੰ ਚੇਤਿਆ ਮੋਖ ਮੁਖ ਨੇ. ਉਹਨੂੰ ਮੁਕਤੀ ਮਿਲ ਗਈ. स्वामी पार ब्रह्म परमेश्वर तुम खोजो जुग जुग ने. जुगा जुगा तो इंसान ना तेनू खोजदा है. तुमरी था पाए नहीं पावे. अंत नहीं कोई पा सकता तेरा. जन नानके प्रवट ने. नट महला चौथा.
Now Guruji concludes this series of 6 Shabds by telling us these terrible times in Kal Yug, only Naam is Parwan, acceptable. Mere man kal kirt har parone. ਇਹ ਕਲਯੁਗ ਘੋਰ ਭੈੜੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਹਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਹੀ ਪ੍ਰਵਾਨ ਵਾ, ਉਹਦਾ ਜਸ ਗਾਉਣਾ ਹੀ ਪ੍ਰਵਾਨ। ਹਰ ਦਿਆਲ ਦਿਆ ਪ੍ਰਭ ਧਾਰੀ। ਜਦੋਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਮਿਹਰ ਕੀਤੀ, ਲਗ ਸਤਿਗੁਰ ਹਰ ਜਪਨੇ, ਫਿਰ ਬੰਦਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਦਾ ਅਤੇ ਹਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪਦਾ ਰਹਾ। ਹਰ ਤੂੰ ਵੱਡ ਅਗਮ ਅਗੋਚਰ ਸੁਆਮੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਤੂੰ ਵੱਡਾ, ਤੂੰ ਅਗਮ ਅਗੋਚਰ ਸੁਆਮੀ ਮਾਲਕ ਵਾਂ। ਸਭ ਤੇ ਆਵੇ ਹਰ ਰੁੜਨੇ। ਦ ਵਰਡ ਰੁੜਨੇ ਮੀਨਸ ਜਿਹੜਾ ਰੂੜਾ ਸੋਹਣਾ ਪ੍ਰਭੂ, ਜਿਨਕੋ ਤੁਮਰੇ ਵਡ ਕਟਾਕ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਤੇਰੀ ਵੱਡੀ ਮਿਹਰ ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਗੁਰਮੁਖ ਹਰ ਸਿਮਰਨ, ਉਹ ਗੁਰਮੁਖ ਤੈਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਆਏ। ਪਰਪੰਚ ਕੀਆ ਪ੍ਰਭ ਸੁਆਮੀ। 5 ਤੱਤਾਂ ਦਾ ਜਗਤ ਜਿਹੜੀ ਰਚਨਾ ਕੀਤੀ ਨਾ, ਪਰਪੰਚ। ਦ ਵਰਲਡ ਇਜ਼ ਅ ਪਲੇ ਆਫ 5 ਐਲੀਮੈਂਟਸ। ਸਭ ਜਗ ਜੀਵਨ ਜੁਗਣੇ। ਜਿਉਂ ਸੱਲੇ ਸਲ ਉਠੇ ਬਹੁ ਲਹਿਰੀ। ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਛੱਲਾ ਮਾਰਦੇ ਆ ਲਹਿਰਾਂ। ਮਿਲ ਸੱਲਾ ਛਲ ਸਮਨੇ, ਪਰ ਅਖੀਰ 'ਤੇ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਮਾ ਜਾਂਦਾ। ਜੋ ਪ੍ਰਭ ਕੀਆ ਸੋ ਤੁਮ ਹੀ ਜਾਣੋ। ਜੋ ਤੂੰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮਾਲਿਕ, ਤੂੰ ਹੀ ਆਪ ਦੀ ਗੱਲ ਸਮਝਦਾ ਵਾਂ। ਹਮ ਨੇ ਜਾਣੀ ਹਮ ਹਰ ਗਹਿਣੇ। ਤੇਰੀ ਗਹਿਣਗਤ, ਤੇਰੀ ਡੂੰਘਾਈ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਜਾਣ ਸਕਦੇ। ਹਮ ਬਾਰਕ ਕੋ ਉਸਤਤ ਧਾਰੋ। ਮੈਂ ਬੱਚਾ ਵਾਂ ਤੇਰਾ, ਮੇਰੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਦਾ ਨਾਮ ਜਪਾ। ਤੁਮ ਕਰੋ ਪ੍ਰਭੂ ਸਿਮਰਨੇ। ਤੁਮ ਜਲ ਨਿਧਰ ਮਾਨ ਸਰੋਵਰ। ਤੂੰ ਪਾਣੀ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਵਾਂ ਅਤੇ ਤੂੰ ਸਰੋਵਰ ਵਾਂ ਵੱਡਾ। ਜੋ ਸੇਵਾ ਸਭ ਫਲ ਨੇ। ਤੋ ਜੋ ਵੀ ਤੇਰੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਲ ਮਿਲਦਾ। ਨਾਨਕ ਹਰ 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 ਬਾਂਝ। ਮੈਂ ਤੱਕਦਾ ਵਾਂ ਤੇਰੀ ਕਿਰਪਾ ਨੂੰ। ਹਰ ਦੇਵੋ ਹਰ ਕਿਰਪਨੇ। ਨਟ ਨਾਰਾਇਣ ਮਹਿਲਾ ਚੌਥਾ ਪੜਤਾਲ। ਪੜਤਾਲ is again a musical measure. ਪੜ ਤਾਲ, the word ਤਾਲ means actually musical beat, is a beat of the tabla. ਪੜ ਤਾਲ means ਜੋ ਪੜਤਿਆ ਜਾਵੇ, where the musical beat of the beat of the tabla changes. And mostly ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਬਦ ਪੜਤਾਲ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, they are very short ਵਿਸਰਾਮ। ਹਰ ਹੋ ਕਿਰਪਾਲ। It's very short visram, because the one who is playing the tabla will have to look at the shabd and quickly change the beat from short to long. Narayan mehla chautha partal, ek oankar sabko prasad. These 3 shabds which are in partal, they express the joy which comes from Naam. Mere man sev safal har kaal। ਹਰੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਵਿੱਚ ਲੱਗ, ਇਹ ਕਾਲ ਨਾ ਸਫਲ ਹੋ। Such service will always bring you fruits. ਲੈ ਗੁਰ ਪਗ ਰੇਨ ਰਵਾਲ। ਗੁਰੂ ਦੇ ਪਗ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜ। ਰੇਨ ਰਵਾਲ, ਬੜੀ ਨਿਮਰਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਚਰਨ ਧੂੜੀ ਬਣ ਜਾ। ਦੀਨ ਸਭ ਦਰਦ ਪੰਜ ਦੁੱਖ ਦਾਲ। ਦਲਿਦਰੀ ਕਲੇਸ਼ ਦੁੱਖ ਦਲੇ ਜਾਣਗੇ, ਮਿਟ ਜਾਣਗੇ। ਹਰ ਹੋ ਨਜ਼ਰ ਨਿਹਾਲ। ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ, ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਨਿਹਾਲ ਕਰੋ ਮੈਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ, ਮਿਲੋ ਮੈਨੂੰ ਪਲੀਜ਼। ਹਾਂ, ਹਰ ਕਾ ਗ੍ਰਹਿ ਹਰਿ ਆਪ ਸਵਾਰਿਓ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਘਰ ਸਰੀਰ ਨਾ ਹਰੀ ਆਪ ਸਵਾਰਦਾ। ਹਰ ਰੰਗ ਮਹਿਲ। ਸੋ ਪਹਿਲੋਂ ਗ੍ਰਹਿ ਸੀਗਾ, ਹੁਣ ਮਹਿਲ ਬਣ ਗਿਆ। It's now become a mansion and a palace. ਬੇਅੰਤ ਲਾਲ ਹਰ ਲਾਲ। ਬੇਅੰਤੀ ਨਾਮ ਦੇ ਗੁਣ ਅੰਦਰ ਲਾਲ ਕੀਮਤੀ ਪੈ ਗਏ। ਹਰ ਆਪਣੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੀ। when God gives his grace, ਆਪ ਗ੍ਰਹਿ ਆਇਓ, he then comes to your home. ਹਮ ਹਰ ਕੀ ਗੁਰ ਕੀ ਹੈ ਬਸੀਠੀ। But how does he come to your home? Because you have taken the sharan of the Satguru, who is your basit, who pleads your cause for you. He becomes your advocate at God's darbar. ਹਮ ਹਰ ਦੇਖੇ ਭਾਈ। ਅਤੇ ਹਰੀ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਕੀ ਹੋਇਆ? ਸਿੱਖ ਨਿਹਾਲ ਵਿਸਮਾਦ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ। enraptured, wondrous, full of bliss। ਹਰ ਆਪ ਤੇ ਕੀ ਖਬਰ ਗੁਰ ਪਾਈ।
And Guru gives you inner knowledge that the Lord is coming to dwell in you. Manthan ant pay, and you become joyous. Har aapte sune, mere lal har lal. Lal ही means प्यारा. मेरा प्यारा मैनू अंदरों पता लग गया, मेरे गुरु ने दसिया कि वो मेरे अंदर आन के वसूगा. जन नानक हर मिले पए गलतान. गलतान is a Persian word, means intoxicated. मस्ती दी हालत, खेड़ा. हाल निहाल निहाल. Enraptured, enraptured. नट महला चौथा. This Shabad is in praise of Sahaj Sangat. Man mil Sant Sangat Sobhavanti. सत्संगत बड़ी शोभा वाली आ, उत्तम गुणा वाली आ. सुन अकथ कथा सुखवंती. ते सत्संगत दे विच ओदी अकथ कथा सुन, ये तेनू सुख दऊगी. सब किलविक पाप लहंती. ते सत्संगत दे विच तेरे पाप कट्टे जाणगे. हर हो लिखत लिखंती. तो हरि तेरे उत्थे कर्म लिखी जाऊगा, तेरे भाग लिखी जाऊगा. रहा हर कीर्त कलयुग विच उत्तम. कलयुग के विच समय ना ओदी सिफत सलाह सब तो उत्तम है. मत गुरमत कथा भजनती. गुरु की मत लैके ओदी कथा ते ओदी भजन बंदगी करनी आ. जिन जन सुनी मनी है, जिन जन जिन्हों ने निम्रता दे विच ओदी कथा सुनी आ मनी आ, ते जन के हों कुर्बानंती, कुर्बान जावा उन्होंने. हर अकत कथा का जिन रस पाया. ते सत्संगत करते करते अंदरों रस आ जाता. यू गेट इन अ जॉय और doing, taking to Naam. हर अकथ कथा का जिन रस चाख्या तिस जन सब भूख लहंती. And the sheer joy of being with Naam takes away all other desires. सारे भुखा लथ जांदियां. नानक जन हर कथा सुन तृप्ते. हरि दी कथा सुन के संतोख विच आ गया. जब हर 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 होवंती. हरि दा रूप ही हो गया. नट महला चौथा. Now Guruji tells us in the Shabad, you must be grateful. If someone shares नाम with you, that नाम is priceless. कोई आन सुनावे हर की हर गाल. नो गाल में गल नाम. जिसको हो बल बल बाल, सदके जाना हो देते. सो हरिजन है पलपाल. बहुत भला पुरुष वा ऐसा हरिजन जो मैनू हरि की गल सुनाता वा. हर हो मेल निहाल. हरि जी मैनू आन के मिल, दर्शन बख्श रहा. हर का मार्ग गुरु संत बतायो. गुरु संत ने मैंने हरि का रस्ता दसिया. गुर चाल दिखाई हर चाल. गुरु ने मैंने रौ रीति जुगती रहनी बहनी दसी. अंतर कप चुकाओ मेरे गुर सिखो. ते की दसिया मैनू, मेरे अंदर दे हिरदे विच ना, मन दे विच कोई कपट, कोई फ्रेज, कोई धोखा, कोई ईवल थॉट्स नहीं होने चाहिए. अंतर कप चुकाओ मेरे गुर सिखो. न कपट कमाओ हर की हर काल. एंड विथ सिंसियरिटी conduct your seva of the Guru. Nihal, nihal, nihal. You will be enraptured, enraptured, enraptured. ਤੇ ਗੁਰ ਕੇ ਸਿੱਖ ਮੇਰੇ ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਪਾਏ. ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਦਾਂ ਕਰਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਨੈ ਕਪਟ ਕਮਾਉਂਦੇ ਸੇਵਾ ਨਾ, ਉਹ ਹਰੀ ਨੂੰ ਬੜੇ ਚੰਗੇ ਲੱਗਦੇ ਆ. ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਜਾਣਿਓ ਮੇਰਾ ਨਾਲ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਹਰੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵਾ. ਜਨ ਨਾਨਕ ਕੋ ਮਤ ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਦੀਨੀ. ਜਨ ਨਾਨਕ ਕੋ ਹਰੀ ਨੂੰ, ਹਰੀ ਨੇ ਮਤ ਦਿੱਤੀ, ਅੰਦਰੋਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦਿੱਤਾ, ਗਿਆਨ ਦਿੱਤਾ. ਹਰ ਦੇਖ ਨਿਕਟ, ਉਹਨੂੰ ਹੁਣ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਉਹ ਨੇੜੇ ਆ. ਹਦੂਰ, ਹਾਜ਼ਰਾ ਹਜੂਰ ਵਾ, ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਵਾ. ਨਿਹਾਲ ਨਿਹਾਲ, ਨਿਹਾਲ ਨਿਹਾਲ. Enraptured, enraptured. See, you find that when it comes to having darshan, Guruji repeats nihal, nihal 4 times, 2 times, 3 times, because it is beyond words already. It is beyond description already. Just wow, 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 nihal. In Japji Sahib we have this word twice, Nanak Nazari, Nazar Nihal. Raag Nat Narain Mela Panjma. Guruji, Guru Arjan Dev Ji Pacha starts by going into deep reflection as to what pleases God. Then Guruji gives some examples of what attracts his grace. Ram, ho kya jana kya paave?
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਕਿਸ ਗੱਲ ਉੱਪਰ ਤੂੰ ਰੀਝਦਾ ਵਾ, ਤੂੰ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਣਾ ਵਾ। ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਹੋਆ, ਬੜੀ ਪਿਆਸ ਹੋਆ ਕਿ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾਂ। ਮਨ ਪਿਆਸ ਬਹੁਤ ਦਰਸਾਵੇ ਰਹਾ। ਸੋਈ ਗਿਆਨੀ ਸੋਈ ਜਨ ਤੇਰਾ, ਜਿਸ ਰੂਪ ਪਰ ਰੁਚਿ ਆਵੇ। ਉਹੀ ਗਿਆਨੀ ਆ, ਉਹੀ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਆ, ਉਹੀ ਤੇਰਾ ਸੇਵਕ ਵਾ ਜਿਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਤੇਰੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਸੋ ਜਿਸ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਹਾਲਤ ਆ ਉਹਦੇ ਰੱਬ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਆ। ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਜਿਸ ਪੁਰਖ ਵਿਦਾਤੇ ਸੋ ਸਦਾ ਸਦਾ ਤੁ ਧਿਆਵੇ। ਜੇ ਤੂੰ ਰੀਝ ਜਾਵੇਂ, ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਵੇਂ, ਤੂੰ ਉਹਦੀ ਤਕਦੀਰ ਬਦਲਾ ਦੇਣਾ ਵਾ। ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਸਦਾ ਧਿਆਉਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ। ਕਵਣ ਜੋ ਕਵਣ ਗਿਆਨ ਧਿਆਨ ਕਵਣ ਗੁਣੀ ਰੀ ਜਾਵੇ। ਕਿਹੜੇ ਗੁਣਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੂੰ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਪ੍ਰਭੂ। ਐਂਡ ਦੈਨ ਗੁਰੂ ਜੀ ਆਨਸਰ, ਸੋਈ ਜਨ ਸੋਈ ਨਿਜ ਭਗਤਾ, ਜਿਸ ਉੱਪਰ ਰੰਗ ਲਾਵੇ। ਜਿਸ ਸਾਈਨ ਆਫ ਹਿਸ ਗ੍ਰੇਸ, ਤੈਨੂੰ ਬਾਣੀ ਦਾ ਪਿਆਰ ਦੇ ਦਿੰਦਾ, ਰੰਗ ਚਾੜ ਦਿੰਦਾ। ਸੋਈ ਜਨ ਸੋਈ ਨਿਜ ਭਗਤਾ, ਜਿਸ ਉੱਪਰ ਰੰਗ ਲਾਵੇ। ਸਾਈ ਮਤ ਸਾਈ ਬੁੱਧ ਸਿਆਣ, ਜਿਤ ਨਿਮਖ ਨ ਪ੍ਰਭ ਬਿਸਰਾਵਾ। ਉਹ ਵੀ ਚੰਗੀ ਅਕਲ ਹੈ ਜਿਸ ਨਿਮਖ ਮਾਤਰ ਵੀ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਭੁਲਾਉਂਦੀ। ਸੰਤ ਸੰਗ ਲਗ ਦਿਓ ਲਗ ਇਹ ਸੁਖ ਪਾਇਓ, ਹਰ ਗੁਣ ਸਦੀ ਗਾਵੈ। ਦੇਖਿਓ ਅਚਰਜ ਮਹਾਮੰਗਲ ਰੂਪ। ਜਦੋਂ ਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤੇ ਨਾ, ਮਹਾਮੰਗਲ ਰੂਪ, ਦ ਵੰਡਰਸ ਬਲਿਸਫੁਲ ਲਾਰਡ, ਕਿਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਡਿਸਟਾਵੇ। ਯੂ ਡੂ ਨਾਟ ਵਿਸ਼ ਟੂ ਸੀ ਐਨੀਥਿੰਗ ਐਲਸ। ਜਦੋਂ ਉਹਦੀ ਜੋਤ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਣ, ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਦਰਸ਼ਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਚਾਅ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਕੋ ਨਾਨਕ ਮੋਰਚਾ, ਦ ਵਰਡ ਮੋਰਚਾ ਇਨ ਗੁਰਬਾਣੀ ਪੰਜਾਬੀ, ਨਾਓ ਇਨ modern Punjabi, morcha means morchebandi karni means to get prepared for attack or a fight. But in Gurbani the word morcha appears a few times in Raag Nat also. It means jangal, and normally it refers to the rust which is on a mirror. Mirror ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਜੰਗਾਲ ਜਿਹਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਨਾ, it's not very clear. ਸਾਡੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੋਰਚਾ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ, ਗੰਦਗੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ, ਜੰਗਾਲ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਵਾ। ਕੋ ਨਾਨਕ ਮੋਰਚਾ ਗੁਰ ਲਾਇਓ, ਗੁਰੂ ਨੇ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਤੈ ਗਰਭ ਜੋਨ ਕੇ ਆਵੇ। ਐਂਡ ਵੈਨ ਇਟ ਲਿਫਟਸ, removes all the stains on your mind, why would you ever now come again in reincarnation again? Nat Narain Mela Panjama, Dopade. Now these are Dopades of 2 padas each. There are 8 shabds here, very short shabds. The first shabd tells us we must not blame God about our circumstances, except His will is sweet. Guru Ji ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਉਲਾਹਨੋ ਮੈਂ ਕਾਹੂ ਨਾ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਉਲਾਮਾ, ਮੈਂ ਗਿਲਾ ਸ਼ਿਕਵਾ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ. The faith must be total. It's very difficult to achieve this, because ਬੰਦਾ ਕੱਚਾ ਪੈ ਜਾਂਦਾ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹਦੀ ਤਕਲੀਫ ਜਿਹੜੀ ਦਿੱਤੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਇੰਨੀ ਔਖੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਨਹੀਂ ਸਾਰੀ ਜਾਂਦੀ। ਪਰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ says no, you must overcome that and say, ਉਲਾਹਨੋ ਮੈਂ ਕਾਹੂ ਨਾ ਦਿਓ, ਮਨ ਮੀਠ ਤੁਹਾਰ ਰੱਖਿਓ। ਜੋ ਤੇਰਾ ਕੀਤਾ ਨਾ, ਮੈਂ ਮਿੱਠਾ ਕਰਕੇ ਮੰਨਦਾ ਵਾਂ, ਮੈਂ ਮਿੱਠਾ ਕਰਕੇ ਮੰਨਦਾ ਵਾਂ। ਆਗਿਆ ਮਾਣ ਜਾਣ ਸੁਖ ਪਾਇਆ। ਹੁਕਮ ਸਮਝ ਕੇ ਨਾ, ਆਗਿਆ ਮੈਂ ਮਾਣ ਕੇ, ਮੰਨ ਕੇ, ਜਾਣ ਕੇ ਮੈਂ ਸੁਖ ਪਾਇਆ। I understood your ਹੁਕਮ। ਸੁਣ ਸੁਣ ਨਾਮ ਤੋਂ ਹਾਰੋ ਜੀਓ। And now I live only by listening to your name. ਇਆਂ ਹਾਰ ਤੁਮ ਹੀ, ਇੱਥੇ ਉੱਥੇ ਤੂੰ ਹੀ ਤੂੰ ਆ। ਇਹ ਗੁਰ ਤੇ ਮੰਤਰ ਦਿੜੋ। ਅਤੇ ਇਹ ਨਾਮ ਸ਼ਬਦ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਜਪ ਰਿਹਾ, ਗੁਰੂ ਕੋਲੋਂ ਇਹ ਮੰਤਰ ਨਾਮ ਜਪਿਆ। ਜਬ ਤੇ ਜਾਣ ਪਾਈਏ ਬਾਤਾਂ, ਤਬ ਖੁਸਲ ਖੇਮ ਸਬਦੀਓ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਭਾਣਾ ਮਿੱਠਾ ਕਰਕੇ ਮੰਨਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਨਾ, ਤਬ ਕੁਸਲ ਖੇਮ ਸਬਦੀਓ। ਸਭ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਬਿਕਮਸ ਖੁਸ਼ੀ ਆਨੰਦ। ਸਾਧ ਸੰਗ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਗਾਸਿਓ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਆਨ ਮਿਲਿਆ। ਆ ਨਾ ਹੀ ਰੇਬੀਓ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਦੂਜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਨਾਮ ਦਾ ਰਸਤਾ ਵਾ। ਨੱਟ ਮੈਲ ਆਪਣੇ ਨੂੰ। ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਰੱਬ ਦਾ ਆਸਰਾ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਤਕਲੀਫਾਂ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕਾਬੂ ਪਾ ਲੈਂਦਾ। One who has God as his support overcomes all obstacles. ਜਾਕੋ ਪਈ ਤੁਮਾਰੀ ਧੀਰ, ਧੀਰ ਇਸ ਧੀਰਜ ਭਰੋਸਾ। ਜਮ ਕੀ ਤਰਾਸ ਮਿਟੀ ਸੁਖ ਪਾਇਆ। ਉਹਦੇ ਜਮਾ ਦਾ ਡਰ ਮਿਟ ਜਾਂਦਾ, ਸੁੱਖ ਮਿਲਦਾ। ਨਿਕਸੀ ਹਉਮੈ ਪੀੜ, ਅਤੇ ਹਉਮੈ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੀੜ ਵਾ, ਤਕਲੀਫ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦੀ ਰਹਾ। ਤਪ ਜਪ ਜਾਣੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਾਣੀ। ਗੁਰੂ ਦੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਾਣੀ ਨਾ, ਅੰਦਰੋਂ ਮਾਇਆ ਦੀਆਂ ਆਗਾਂ
बुझा दिंदी आ। तृप्ते जो बारक खीर, जिवें बच्चा दुध पी के खुश हो जाता ना, ਇੱਦਾਂ ਨਾਮ ਜਪ ਕੇ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਰੂਪੀ ਨਾਮ ਜਪ ਕੇ ਖੁਸ਼ੀ ਮਿਲਦੀ ਆ। ਮਾਤ ਪਿਤਾ ਸਾਜਨ ਸੰਤ ਮੇਰੇ, ਸੰਤ ਸਹਾਈ ਵੀਰ। ਜਿਹੜੇ ਸੰਤ ਗੁਰੂ ਆ ਨਾ, ਉਹ ਹੀ ਮੇਰਾ ਸਹਾਈ ਵਾ, ਉਹ ਮੇਰਾ ਅਸਲ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਵਾ। ਖੁੱਲੇ ਪ੍ਰਮ ਭੀਤ ਮਿਲੇ ਗੋਪਾਲਾ। ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰੋਂ ਜਿਹੜੀ ਭਰਮਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਭੀਤ ਸੀ, ਕੰਧ ਸੀ, ਟੁੱਟ ਗਈ। ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਮਿਲਿਆ, ਮਿਲੇ ਗੋਪਾਲਾ। ਹੀਰਾ ਬੇਦੇ ਹੀਰ। ਰੱਬ ਰੂਪੀ ਨਾਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੀਰਾ ਨਾ, ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੇ ਹੀਰੇ ਨੂੰ ਵਿੰਨ ਦਿੱਤਾ। ਡਾਇਮੰਡ ਕੱਟ ਡਾਇਮੰਡ, ਬਿਕੋਜ਼ ਨਥਿੰਗ ਐਲਸ ਕੈਨ ਕੱਟ ਅ ਡਾਇਮੰਡ, ਓਨਲੀ ਡਾਇਮੰਡ ਕੈਨ ਕੱਟ ਇਟਸੈਲਫ। ਸੋ ਹੀਰਾ ਬੇਦੇ ਹੀਰ, ਵਿੰਨ ਦਿੱਤਾ ਮੇਰੇ ਮਨ ਹੀਰੇ ਨੂੰ ਰੱਬ ਰੂਪੀ ਨਾਮ ਨੇ, ਹੀਰੇ ਰੂਪੀ ਨਾਮ ਨੇ। ਬਿਸਮ ਪਏ ਨਾਨਕ ਜਸ ਗਾਵਤ। ਠਾਕੁਰ ਗੁਣ ਕੀ ਬਿਸਮ ਪਏ, I mean, bliss and ecstasy, singing his praises. Nat mela penwa. God will save those who serve him with utter humility. ਆਪਣਾ ਜਨ ਆਪੇ ਆਪ ਉਧਾਰਿਓ, ਆਪਦੇ ਜਨ ਨੂੰ ਆਪ ਹੀ ਬਚਾਉਂਦਾ। ਆਠ ਪੈਰ ਜਨ ਕੈ ਸੰਗ ਬਸਿਓ, ਮਨ ਤੇ ਨਾ ਵਿਸਾਰਿਓ। ਤੇ ਮਨ ਦੇ ਨਾਲ ਵਸ ਜਾਂਦਾ, ਕਿਤੇ ਵਿਸਾਰਦਾ ਨਹੀਂ ਆਪਦੇ ਸੇਵਕ ਨੂੰ। ਰਹਾ ਬਚਨ ਬਰਨ ਚੀਨ ਨਾ ਕਿਛ ਪੇਖਿਓ, ਦਾਸ ਕਾ ਕੁਲ ਨਾ ਵਿਚਾਰਿਓ। ਉਸ ਪ੍ਰਭੂ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਜਨ ਹੋਵੇ ਨਾ, he doesn't look at his color and his skin and his looks and his personality, and neither does he look at whether he is from a very ਉੱਚੀ ਖਾਨਦਾਨ ਦਾ ਜਾਂ ਵੱਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਤੋਂ। ਬਰਨ ਚੀਨ ਨਾ ਕਿਛ ਪੇਖਿਓ, ਦਾਸ ਕਾ ਕੁਲ ਨਾ ਵਿਚਾਰਿਓ, ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਨਾਮ ਵਰਦਿਓ। ਸਹਿਜ ਸੁਭਾਜ, ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਅੰਦਰੋਂ ਸਵਾਰ ਦਿੰਦਾ। ਮਹਾ ਬਿਖਮ ਅਗਨ ਕਾ ਸਾਗਰ, ਤਿਸ ਤੇ ਪਾਰ ਉਤਾਰੋ। ਬੜਾ ਭਿਆਨਕ ਸੰਸਾਰ ਰੂਪੀ ਸਾਗਰ ਆ, ਉੱਥੋਂ ਵੀ ਪਾਰ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਵੇਖ ਵੇਖ ਨਾਨਕ ਬਿਕਸਾਨੋ। ਕੁਝ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਵੇਖ ਕੇ ਬਿਕਸ ਗਿਆ, ਖੇੜੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ। ਪੁਨਹ ਪੁਨਹ ਬਲਹਾਰਿਓ। The word ਪੁਨਹ means repeatedly, again and again I am a sacrifice to you. Not mela penma. God's name erases millions of sins. ਹਰ ਹਰ ਮਨ ਮੇ ਨਾਮ ਕਹਿਓ। ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪਿਓ। ਕੋਟ ਅਪਰਾਧ ਮਿਟੇ ਕੀਨ ਪੀਤਰ। ਅਤੇ ਛਿੰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰੋੜਾਂ ਹੀ ਅਪਰਾਧ ਪਾਪ ਮਿਟ ਗਏ। ਤਾਕਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਰਹਿਓ, ਦੁੱਖ ਨਾਸ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਰਹਾ। ਖੋਜਤ ਖੋਜਤ ਭਇਓ ਬੈਰਾਗੀ। ਮੈਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਖੋਜਦਾ ਖੋਜਦਾ, ਸਿਮਰਨ ਕਰਦਾ ਕਰਦਾ, ਪਾਠ ਕਰਦਾ ਕਰਦਾ, ਨਾਮ ਜਪਦਾ ਜਪਦਾ, ਸਤਸੰਗਤ ਕਰਦਾ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਬੈਰਾਗੀ, ਪਿਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਭਿੱਜ ਗਿਆ। ਸਾਧੂ ਸੰਗ ਲਿਓ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਮਿਲੀ। ਸਗਲ ਤਿਆਗ ਏਕ ਲਿਵ ਲਾਗੀ, ਹਰ ਹਰ ਚਰਨ ਗਓ। ਏਕ ਦਿਨ ਮੇਰੀ ਲਿਵ ਲੱਗੀ ਆ, ਹਰੀ ਦੇ ਚਰਨ ਪਕੜੇ ਆ, ਨਾਮ ਜਪਿਆ। ਕੈਤ ਮੁਕਤ ਸੁਣਤੇ ਨਿਸਤਾਰੇ, ਜੋ ਜੋ ਸ਼ਰਨ ਪਇਓ। ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਸੁਣਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਲਿਆਣ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਸਿਮਰ ਸਿਮਰ ਸੁਆਮੀ ਪਿਓ ਆਪਣਾ, ਕੋ ਨਾਨਕ ਅਨੰਦ ਪਇਓ। ਅੰਦਰਲਾ ਖੇੜਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਜਪ ਜਪ ਕੇ। In this shabd here, a Sikh who is in love with God shares the experiences. Sikh ਕਹਿੰਦਾ ਚਰਨ ਕਮਲ ਸੰਗ ਲਾਗੀ ਡੋਰੀ। ਡੋਰੀ means actually ਜਿਹੜੀ ਮਨ ਦੀ ਨੀਝ ਨਾ, ਸੁਰਤ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਡੋਰ ਵਾ। I have connected myself lovingly with his charan kamal, with his lotus feet, with his bani. Sukh sagar kar paramgat mori. I pray to him, O ocean of all mercy and peace, please take me across. Kar paramgat mori, mera kalyan karde raho. Anchala gaho jan apne ko, man bido prem ki khori. Anchala, naam da palla mainu pakada. When I prayed to him, he gave me the lappet of naam. He gave me the hem of his robe of naam. जब अंचला गायो जन अपने को, मन बीदो प्रेम की खोरी। तो मन विनिया गया प्रेम दी खुमारी, प्रेम दी मस्ती दे विच। My mind became intoxicated with his love. जस गावत भगत रस उपजो। भगती दा रस अंदरों पैदा होया। माया की जाली तोरी, माया दी जाल तोड़ दिते, माया दा जाल तोड़ दिता। The trap of Maya was broken. Purn pure hi kirpani de.
ਜਿਹੜਾ God who is everywhere, ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਪੂਰਨ ਪਸਰਿਆ ਹੋਇਆ ਵਾ। ਅਨ ਅਪੇਖੋ ਹੋ ਰਹੀ, now I look for no other, ਨਾਨਕ ਮੇਰੇ ਲਈ ਉਦਾਸ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੀਤ ਨ ਕਬੂਤ, and my love for him ਕਿਤੇ ਘਟਦੀ ਨਹੀਂ। ਨਟ ਮਹਿਲਾ ਪੰਜਵਾਂ। Prayer, Guruji tells us, should be continuous and never forsaken. ਮੇਰੇ ਮਨ ਜਪ ਜਪ ਹਰ ਨਾਰਾਇਣ, ਸੋ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪੀ ਜਾਣਾ। ਕਬੋ ਨਾ ਬਿਸਰੋ ਮਨ ਮੇਰੇ ਤੇ, ਆਠ ਪੈਰ ਗੁਣ ਗਾਇਨ ਰਾਮ। ਸਾਧੂ ਤੂਰ ਕਰੋ ਨਿੰਦ ਮੱਜਨ, ਚਰਨ ਧੂੜੀ ਵਿੱਚ ਨਿਮਰਤਾ ਵਿੱਚ ਸਤਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਵਸ। ਸਭ ਕਿਲਿਖ ਪਾਪ ਗਵਾਇਨ, ਤੇਰੇ ਪਾਪ ਕੱਟੇ ਜਾਣਗੇ। ਪੂਰਨ ਪੂਰ ਰਹੀ ਕਿਰਪਾ ਨਿਧ, ਕਟ ਕਟ ਦਿਸ਼ਟ ਸਮਾਇਨ। ਹਰੇਕ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾਇਆ ਹੋਇਆ ਤੂੰ ਜਸ਼ਨ ਬਖਸ਼ੇਗਾ। ਜਾਪ ਤਾਪ ਕੋਟ ਲੱਖ ਪੂਜਾ, ਯੂ ਕੈਨ ਡੂ ਐਨੀ ਜਾਪ ਤਾਪ ਕੋਟ ਲੱਖ ਪੂਜਾ, ਕਰੋੜਾਂ ਹੀ ਪੂਜਾ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਹਰ ਸਿਮਰਨ ਧੁਲ ਨਾ ਲਾਇਨ, ਹਰੀ ਦੇ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਕੋਈ ਬਰਾਬਰੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਕੋਈ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਜੋ ਕਰ ਜੋੜ ਨਾਨਕ ਦਾਨ ਮੰਗੈ, ਮੈਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਇਹ ਦਾਨ ਮੰਗਦਾ, ਤੇਰੇ ਦਾਸਨ ਦਾਸ ਦਸਾਇਣ। ਮੈਨੂੰ ਨਿਮਰਤਾ ਬਖਸ਼, ਮੈਨੂੰ ਆਪਦੇ ਦਾਸਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਾ ਲੈ। ਨਟ ਮਹਿਲਾ ਪੰਜਵਾਂ। ਬੀਇੰਗ ਇਨ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਇਜ਼ ਅ ਗ੍ਰੇਟ ਬਲੈਸਿੰਗ। ਮੇਰੇ ਸਰਬਸ ਨਾਮ ਨਿਦਾਨ, ਮੇਰੇ ਸਾਰਾ ਨਾਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨੇ ਬਖਸ਼ਿਆ ਵਾ। ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਸਾਧੂ ਸੰਗ ਮਿਲਿਓ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀਨੋ ਦਾਨ। ਮੈਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਨਾਮ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ ਮੈਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਰਹਾ। ਸੁਖਦਾਤਾ ਦੁੱਖ ਭੰਜਨ ਹਾਰਾ, ਗਾਓ ਕੀਰਤਨ ਪੂਰਨ ਗਿਆ। ਐਂਡ ਇਹ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਮੈਂ ਜਪ ਰਿਹਾ ਉਹ ਸੁੱਖਾਂ ਦਾ ਦਾਤਾ ਵਾ, ਮੇਰੇ ਦੁੱਖ ਕੱਟਣ ਵਾਲਾ ਵਾ। ਮੇਰਾ ਕੀ ਕੰਮ, ਮੈਂ ਗਾਓ ਕੀਰਤਨ ਪੂਰਨ ਗਿਆ। ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਖੰਡ ਖੰਡ ਕੀਨੇ, he shreds aside all the evil passions in me. ਬਿਨਸੋ ਮੂੜ ਅਭਿਮਾਨ, ਹੰਕਾਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਬਿਰਤੀ ਸੀ ਉਹਨੇ ਸਾਰੀ ਮੇਟ ਦਿੱਤੀ। ਕਿਆ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਆਖ ਉਖਾਨਾ, ਪ੍ਰਭ ਅੰਤਰਜਾਮੀ ਜਾਨ। ਹੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਅੰਤਰਜਾਮੀ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੀ ਗੁਣ ਗਾਉਣ ਜੋਗਾ। ਚਰਨ ਕਮਲ ਸਰਨ ਸੁਖ ਸਾਗਰ, ਨਾਨਕ ਸਦ ਕੁਰਬਾਨ। ਸਦਾ ਹੀ ਮੈਂ ਬਲਹਾਰ ਜਾਣਾ ਤੇਰੇ ਤੇ। In this Shabd, Nat Mehla Panjma, Guruji says, sing God's praises in awe and wonder at His majesty and greatness. विस्माद हो के ਉਹਦਾ ਜਸ ਗਾਉਣਾ। ਹੋ ਵਾਰ ਵਾਰ ਜਾऊं ਗੁਰ ਗੋਪਾਲ ਰਹਾ। ਮੋਇ ਨਿਰਗੁਣ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਿਕੰਮਾ ਵਾਂ। ਤੁਮ ਪੂਰਨ ਦਾਤੇ ਦੀਨਾਨਾਥ ਦਿਆਲ। ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਤੂੰ ਨਿਵਾਜਣ ਵਾਲਾ ਵਾਂ। ਉਰਸ ਵੈਵਰ ਸੋਧ ਜਾਗਤ ਐਟ ਐਵਰੀ ਮੋਮੈਂਟ। ਜੀ ਪ੍ਰਾਣ ਤਨਮਾਨ, ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਜਿੰਦ ਜਾਨ ਵਾਂ। ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਸਾਰੀ ਧਨ ਦੌਲਤ ਤੂੰ ਹੀ ਆ। ਦਸਨ ਪਿਆਸ ਬਹੁਤ ਮਨ ਮੇਰਾ, ਨਾਨਕ ਦਰਸ ਨਿਹਾਲ। ਦਰਸ਼ਨਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਪਿਆਸ ਹੋ, ਤੇ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਣ, ਮੈਂ ਨਿਹਾਲ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਵਿਸਮਾਦ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਮੈਂ ਖੇੜੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਵਾਂਗਾ। ਪਲੀਜ਼ ਬਲੈਸ ਮੀ ਵਿਦ ਯੋਰ ਦਰਸ਼ਨ। ਨਾਓ ਵੀ ਹੈਵ ਨਟ ਪੜਤਾਲ ਮਹਿਲਾ ਪੰਜਵਾਂ। ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਪੜਤਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾ, ਐਂਡ ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ there's a great desire to meet your Sajan Meet who will share Naam with you and the benefits of such Naam. ਕੋਈ ਹੈ ਮੇਰੋ ਸਾਜਨ ਮੀਤ, ਕੋਈ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਸੱਜਣ ਮਿੱਤਰ ਹੋ? ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਸੱਜਣ ਮਿੱਤਰ? ਹਰ ਨਾਮ ਸੁਣਾਵੇ ਨੀਤ, ਮੈਨੂੰ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਸੁਣਾਵੇ ਹਰੀ ਦਾ। ਤੇ ਨਾਮ ਸੁਣ ਕੇ ਕੀ ਹੋਊਗਾ? ਬਿਨਸੈ ਦੁੱਖ ਵਿਪਰੀਤ। ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਪਾਪਾਂ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆ, ਸਾਰੇ ਦੁੱਖ ਮਿਟ ਜਾਣਗੇ। ਸਭ ਅਰਪੋ ਮਨ ਤਨ ਚੀਤ, ਮੈਂ ਸਭ ਕੁਛ ਅਰਪਣ ਕਰੂੰਗਾ, ਮੇਰਾ ਮਨ ਤਨ ਤੇ ਚੀਤ ਉਸ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ, ਉਸ ਮੀਤ ਨੂੰ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਨਾਮ ਸੁਣਾਵੇ ਰਹਾ। ਕੋਈ ਵਿਰਲਾ ਆਪਣ ਕੀਤ, ਕੋਈ ਵਿਰਲਾ ਹੀ ਆ ਉਹ ਆਪਦਾ ਬਣਾ ਲੈਂਦਾ। ਸੰਗ ਚਰਨ ਕਮਲ ਮਨ ਸੀਤ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਚਰਨ ਕਮਲ ਬਾਣੀ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪਰੋ ਦਿੰਦਾ, ਸੀ ਦਿੰਦਾ। ਤਿੱਤੇ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮਹਿਮਾ ਮਾਏ, ਉਹਦੀ ਮਹਿਮਾ ਸੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਹਰ ਜਸਦੀਤ, ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਹਰੀ ਦਾ ਜਸ ਦਿੰਦਾ। ਹਰ ਭਜ ਜਨਮ ਪਦਾਰਥ ਜੀਤ, ਹਰੀ ਦੇ ਭਜਨ ਬੰਦਗੀ ਦੇ ਕੇ ਨਾ ਇਹ ਜਨਮ ਦਾ ਤੋਹਫਾ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਵਾ। ਯੂ get the gift of this human life, perfect merger into God. ਕੋਟ ਪਟਤ ਹੋਏ ਪੁਨੀਤ,
करोड़ां ही पापी पितर कर दिंदा वा। नानक दास बल बल कीत, बलहार जन। We now come to Nat Astapadiya Mehla, Chautha. There are 6 Aspadis in this cluster of 6 Shabds by Guru Ramdas ji. In the first 5 Aspadis, Guruji addresses the prayer to Ram. Ram jada ramya hoya, all-pervading Lord. And the Akhil jadi Aspadiya is addressed to the Man. First he addresses God everywhere. The final Aspadi is addressed to the Man internally. Not Astapadiya Mehla Chautha. These are long shabds of 8 padas each. Guruji starts that Ram, God, His name is my Adhar, He is my support. And the benefits which flow from reciting His name. Ram mere mantan naam adhare. Hey Ram, Hey Rama Prabhu, mere man te tanda naam da asrava. Khinpal rehn sako bin seva. मैं गुरमत नाम समारे, मैं तेरे बगैर, तेरी सेवा बगैर मैं नहीं खिन पल भी बच सकता। मैनू गुरमत दे कि मैं नाम नू संभाल के रखा, हिरदे विच वसा के रखा रहा। हर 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 मन ध्याओ। नाउ दिस रेपिटिशन इज ऑन पर्पस कि एक बारी नहीं जपना, मुड़ मुड़ के जपी जाना, बार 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 प्रभ जपिए। हर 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 मन ध्याओ। मैं हर नाम प्यारे, मैनू नाम बड़ा प्यारा लगता वा हरि दा। दीन दयाल परे प्रभ ठाकुर गुर कह शब्द सवारे। तो जो मेरे ते वो मेहर की प्रभु ने, गुरु के शब्द राय मैंने सवार दिता। He cleansed me internally. मधुसूदन जग जीवन माधो मेरे ठाकुर अगम अपारे। The Lord is, ये सारे रब दे गुण वा। मधुसूदन, who kills the demons. जग जीवन माधो, the very source of my life. मेरे ठाकुर, my master. Agam, inaccessible. Apare, who is infinite, beyond physical reach. एक बिनो बेनती करो गुरु आ गए। मैं साधु चरण पखारे, मैं साधु दे चरण धोवां, साधु दी बाणी में गुरु के चरण धोए धोए पीवां। I adore them and lovingly enshrine them in my heart. सहज नेत्र नेत्र है प्रभ को, वाहिगुरु दे हजारां ही अखां प्रभ एको पुरख निरारे। He has many forms, yet He is one. Says Murt Eko Prabh Thakur. He has thousands and thousands of forms and eyes. Prabh Eko Gurmatatare. But the one Lord will save me only through Guru Mat, Guru Di Mat like, when I accept the Guru's teachings. Guru the Naam Damodar Paya. And what does Guru's Mat gives you? Guru's Mat gives you Naam. Har Naam Urtare. Harida Naam Urtare means अंदर प्रो के रखना, हिरदे विच धारण करना। हर कथा बनियत मीठी। And as you keep on reciting His name, it becomes very sweet to you. जो गूंगा गटक समारे. You know, गूंगा cannot express his joy when he takes something very sweet. वो बड़े पचाके मार मार के, with relish, he takes something which is sweet. The mute. That is way of expression at the joy he receives. So, jira naam japan wala jinu ras mil jave na, he cannot describe the rasa, but वो खुश होके पींदा नाम रस। रसन साथ चखे भाई दूजे, पर जेड़ी जीव जे तेरी तंग माया दे गल्लां दे विच फस गई ना, अत फीके लोभ विकारे। सारे जेड़े काम ना बड़े फिक्के बेस्वादी हो जाते हैं। जो गुरमुख साध चखे राम नामा, पर जेड़ा गुरु वाल मुख रख के नाम जपदा, सब अंडर साध भी सारे होर सारे रस मिच उन लथ जाते हैं। गुरु राम नाम तन पाया, सुन कहते हैं पाप निवारे।
राम नाम दा धन पाया ते नाम जप के पाप दूर कीते। धर्मराज जब नेड़े ना आवे मेरे ठाकुर के जन प्यारे। एंड धर्मराज ਜਿਹੜੇ ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਨੇੜੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਬਿਕਾਜ਼ ਹਿਸ ਜੁਰਿਸਡਿਕਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਓਨਲੀ ਓਵਰ ਦਾ ਪਾਪੀਸ। ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਲੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਧਰਮਰਾਜ ਦਾ ਕੋਈ ਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ। ਇਨ ਫੈਕਟ ਇਨ 52 ਅਖਰੀ ਧਰਮਰਾਜ ਸੇਜ਼ ਜੈ ਸਾਧੂ ਗੋਬਿੰਦ ਭਜਨ ਕੀਰਤਨ ਨਾਨਕ ਨੀਤ ਨਾ ਹੋ ਨਾ ਤੂੰ ਨਾ ਛੁਟੇ ਨਿਕਟ ਨਾਇਤਾ ਯੋ ਦੂਤ। ਹੀ ਵਾਂਟਸ ਹਿਸ ਜਮਦੂਤ ਨੇੜੇ ਨਾ ਜਾਓ ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਲੇ ਕੋਲੇ, ਛੱਡ ਜਾਓਗੇ। ਸਾਸ ਸਾਸ ਹੈ ਜੇਤੇ ਮੈਂ ਗੁਰਮਤਿ ਨਾਮ ਸਮਾਰੇ। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਵਾਸ ਆ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਮੱਤ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਆਪ ਉਹਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦਾ ਵਾਂ। ਸਾਸ ਸਾਸ ਜਾ ਨਾਮੇ ਬਿਨ ਸੋ ਬਿਰਥਾ ਸਾਸ ਬੇਕਾਰ। ਬੇਅਰਥ ਫਜ਼ੂਲ ਚਲੇ ਜਾਂਦਾ ਜੇ ਮੈਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਭੁਲਾ ਲਵਾਂ। ਖਿਨ ਮਾਤਰ ਵੀ ਕਿਰਪਾ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਦੀਨ ਪ੍ਰਭ ਸਰਨੀ ਮੋਕੋ ਹਰ ਜਨ ਮੇਲ ਪਿਆਰੇ। ਹਰੀ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਦਾ ਮੇਲ ਬਖਸ਼। ਨਾਨਕ ਦਾਸਨ ਦਾਸ ਕਹਿਤ ਹੈ ਹਮ ਦਾਸਨ ਕੇ ਪਨਹਾਰੇ। ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਦਾਸ ਵਾਂ, ਹਰੀ ਦੇ ਦਾਸ ਵਾਂ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਢੋਣ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਵਾਂ। ਐਕਚੁਅਲੀ ਇਹ ਮੁਹਾਵਰਾ ਵਾ। Now the first ਅਸ਼ਪਦੀ was about ਨਾਮ, ਉਹਦਾ ਆਧਾਰ, ਉਹਦਾ ਆਸਰਾ, how it elevates you, how it protects you. Now the second ਅਸ਼ਪਦੀ stresses the importance of the Satguru who gives naam and saves you. Although Guru is totally detached, as you start doing more and more naam, he plays an active role in elevating you and protecting you. Ram hum pathar nirgunyare. मैं तो नकम्मा पत्थर वर्गा, very dense, very unfeeling, foolish, like a stone. राम हम पाथर निर्गुण्यारे कृपा कृपा कर गुरु मिलाए। मेरे वर्गे पत्थर वास्ते भी ना है वाहिगुरु मेरे ते कृपा कर, गुरु का मेल बख्श। हम पाहन शब्द गुरु तारे। क्यों मेल मैं मांगदा? क्योंकि गुरु को मैं शब्द लैके मैं तर सकता रहा, नहीं तो मैं डुब जाऊँगा। सतगुरु नाम जड़ा मीठा मैं लागल मलगारे। सतगुरु नाम पक्का करदा। So Sadguru takes an active role. As you are reading Rehrass, you are reading Japji Sahib, you are reading any Bani, that Bani is a Sadguru. That Bani, you are not just reading it, that Bani is reading you. The Bani is working inside you, and the Bani will start you on the journey towards union. The Bani is alive. Bani is Ninkar himself. Sadguru naam tida at meetha, main lagar malgare. Chandan di sugandhi was is a very fragrant naam. नाम में सुरत वजी है दैदी सर मुस्की मुस्क गंधारी प्रकट हुई हर पास. The fragrance of नाम becomes manifest everywhere. सारे पासे खुशबू कस्तूरी दी. The fragrance of musk permeates the air. तेरी निर्गुण कथा कथा है मीठी. हे गॉड वाहिगुरु जी तेरी कथा बड़ी मीठी आ. गुर निके बचन समारे. गुरु दे सोने बचन मैं याद रखदा हूँ. गावत गावत हर गुण गाए. मैं हरि दे गुण गाया. गुण गावत गुर निस्तारे. गुरु ने मैनू तार दिता. विवेक गुरु गुरु समदर्शी तिस मिलिया संग उतारे. गुरु परखन वाला वा. विवेक गुरु. He is wise and very clear, and he also makes that distinction. He knows whether a person is true or false. Vivek Guru, Guru Samdasi, and he treats everybody with an equal eye. He has got no favorites. Tis milya Shankutare. Man de jede shanke na, param pulekhe Guru utar dinda. Guru kaun hai? Guru shabd. Sadguru mile parampad paya. ਉੱਚੀ ਅਵਸਥਾ ਮਿਲਦੀ ਆ. ਹਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕੇ ਬਲਹਾਰੇ. ਪਾਖੰਡ ਪਾਖੰਡ ਕਰ ਕਰ ਭਰਮੇ. ਨਾਮ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਨਾ ਦਿਖਾਵੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਰਮ ਕਰਦੇ ਆ. ਲੋਭ ਪਾਖੰਡ ਜਗ ਬੁਰਿਆ. ਬੁਰੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਪਖੰਡ ਕਰਦੇ ਆ. ਹਲਤ ਪਲ ਦੁਖਦਾਈ ਹੋਵੇ. ਇੱਥੇ ਤੇ ਉੱਥੇ ਉਹ ਦੁੱਖ ਪਾਉਂਦੇ ਆ. ਚਮਕਾਲ ਖੜਾ ਸਿਰ ਮਾਰੇ. They suffer the torments of the messenger of death as he strikes them down. ਉਗਵੈ ਦਿਨ ਆਲ ਜਾਲ ਸੰਭਾਲੇ. ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਦਿਨ ਚੜ੍ਹਦਾ ਉਗਵੈ ਦਿਨ ਆਲ ਜਾਲ ਸੰਭਾਲੇ.
ਉਹ ਸਾਰੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪੁਆੜਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਏ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਬਿਖ ਮਾਇਆ ਕੇ ਬਿਸਥਾਰੇ, ਅਤੇ ਮਾਇਆ ਦੇ ਜ਼ਹਿਰ ਦੇ ਖਿਲਾਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਆਈ ਰਹਿਣ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਰਾਤ ਆਉਂਦੀ ਆ ਪਿਆ ਸੁਪਨੰਤਰ, ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਾ ਬਿਖ ਸੁਪਨੇ ਪੀ ਦੁੱਖ, ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਦੁੱਖ ਦੇ ਸੁਪਨੇ ਮਿਲਦੇ ਉਹਨੂੰ। ਕਲਰ ਖੇਤ ਲੈ ਕੂੜ ਜਮਾਇਆ, ਸਭ ਕੂੜੇ ਕੇ ਖਲਵਾਰੇ। ਵਾਓ, Guruji uses the word of color khet. It's a field which has got lots of sulfur or salt in it. It's a barren field, nothing can grow. So when a Mayatari Banda, he is growing, this body is a field of action, and his mind is also supposed to be planting the name as a seed of Naam. But when you plant any seed in such a body which is a barren, Kud Jamaya, only rubbish will take place, will sprout from that. Sab kuda ke khalware. The harvest will also be false and falsehood, and also not beneficial at all. Sakat sab pukh pukhane. Jede maya tari na sakat. They're always hungry for more and more maya. They're thande jam jandare. And they go and they're punished by the jams. ਮਨਮੁਖ ਕਰਜ਼ ਚੜਿਆ ਨਿਤ ਭਾਰ ਬਿਖ ਭਾਰੀ। ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਕਰਮਾਂ ਦਾ ਮਨਮੁਖ ਦੇ ਕਰਜ਼ ਚੜ ਜਾਂਦਾ। He becomes indebted because he is sent here for a purpose and he uses that purpose towards wrong ends, so he remains indebted. Utre shabd vichare, but whatever debt he has incurred, karmic debts, they can be removed as he recites the shabds and reflects on Bani. जितने कर्ज करके मंगिए कर सेवक पग लगवारे। भावें कितने भी कर्ज लैन वाले ना, वाहिगुरु उन्हां दे छेती नाल ही उन्हां दे कर्ज ला दिंदा। जितने कर्ज करके मंगिए कर सेवक पग लगवारे, आपदे सेवक बना लेंदा, बाणी दे नाल जोड़ दिंदा। जगन्नाथ सब जंत्र उपाए, नक खीनी सब नत हारे। मालक ने जीव पैदा कीते आ, नक खीनी ते नक्का तो विन्ने होया। He holds you by the nose string, नत हारे, नथ पा के चलाउण वाला। नान प्रभ खिंचे तिव चलिए, ऐसी pulls you, you have to follow him। जो पावे राम प्यारे, ऐसी pleases him। Third Aspadi. First Aspadi told us Naam is the Adhar, should be Adhar. Second Aspadi, which we just read, talks about the importance of the Satguru. This third Aspadi, which we're going to discuss now, tells us the importance of Satsangat. Not Mela Tata. Ram Har Amar Sar Naam Aare. Each Satsangat jo ਇਕੱਠਰ ਹੋਈ ਆ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦੀ ਹਜ਼ੂਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ, ਇਹ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਰੋਵਰ ਵਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਾ। ਇਸ ਅ ਪੂਲ ਆਫ ਨੈਕਟਾ। ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਸਿੱਖ ਇਸ ਸਰੋਵਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਬਾਣੀ ਸੁਣਦਾ, ਜਪਦਾ, ਨਾਮ ਅੰਦਰ ਵਸਾਉਂਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਸਰੋਵਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਰੋਵਰ ਨਹਾ ਰਿਹਾ, ਆਪਦੇ ਪਾਪ ਧੋ ਰਿਹਾ। ਰਾਮ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਨਾ ਵਾਰੇ, ਸਰਗੁਰ ਗਿਆਨ ਵਜਨ ਹੈ ਨੀਕੋ। ਸਰਗੁਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਗਿਆਨ ਨਾ ਨਾਮ ਦਾ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਵਾ। ਮਿਲ ਕਲਮਲ ਪਾਪ ਉਤਾਰੇ, ਜਿਹੜੇ ਕਲਮਲ ਜਿਹੜੇ ਗੁੱਝੇ ਗੁੱਝੇ ਪਾਪ ਵਾ ਉਹ ਵੀ ਉਤਾਰ ਦਿੰਦਾ, ਰਹਾ ਲਾ ਦਿੰਦਾ। ਸੰਗਤ ਕਾ ਗੁਣ ਬਹੁਤ ਅਧਿਕਾਈ, ਪੜ ਸੂਆ ਗਣਕ ਉਦਾਰੇ। Guruji gives an example. He says, being in satsangat, keeping the satsangat of someone who recites Naam, बहुत अधिकाई, बहुत अधिकाई means बहुत वधीक, is very great. Parsuva Ganak Utare. Ganaka was a prostitute, and a holy man one day wandered into town, and towards the end of town he somehow other entered her hut, and when he saw from the dressing that she was plying the trade as a prostitute, he quickly decided to leave. ਤੇ ਉਹਦੇ ਪੈਰੀ ਪੈ ਗਈ, ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਹੁਤ ਪਾਪ ਕੀਤੇ ਆ,
ਤੂੰ ਰੱਬ ਦਾ ਬੰਦਾ ਵਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਬਚਾ ਲੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਤੋਤਾ ਵਾ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਤੋਤਾ ਦਿੰਦਾ, ਇਹ ਤੋਤੇ ਕੋਲੋਂ ਤੂੰ ਰੋਜ਼ ਰਾਮ ਜਪਿਆ ਕਰ। ਤੋਤਾ ਰਾਮ ਬੋਲ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਬੋਲ, ਰਾਮ ਰਾਮ। ਸੋ ਉਹ ਰਾਮ ਰਾਮ ਜਪਦੀ ਜਪਦੀ ਤੋਤੇ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਉਹਦੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਲਿਵ ਜੁੜ ਗਈ। ਸੋ ਭਾਵੇਂ ਸੰਗਤ ਕੀਰਤ ਕਰਦੀ ਨਾ ਤੋਤੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਹ ਸੰਗਤ ਕਰਦੀ ਕਰਦੀ ਨਾਮ ਰਾਹੀਂ ਨਾ ਉਹ ਤਰ ਗਈ, ਬਚ ਗਈ। ਸੰਗਤ ਕਾ ਗੁਣ ਬਹੁਤ ਅਧਿਕਾਈ, ਪਰ ਸੁਆ ਗਣਕ ਉਦਾਰੇ। ਦੋਰ ਸੁਆ ਇਸ ਤੋਤਾ, ਵੇਸਵਾ ਨੂੰ ਵੀ ਮੁਕਤੀ ਮਿਲ ਗਈ। ਪਰਸ ਪੈ ਕੁਬਜਾ ਕੋ ਲੈ ਬੈਕੁੰਠ ਸਿਧਾਰੇ। Now Kubja was a hunchback woman. She used to serve Kans, who was a very evil king. And one day as she was going to give oil to him, she used to massage the king. She met Krishna and he asked for the oil. In a goodness of heart, even though she was looked very ugly and she was hunchback, she said, never mind, even if the king is angry with me, I will give it to him. You have a very saintly appearance. Krishna ne tel de dita. Te Krishna ne na, he put his foot, pressed her toe, and he pulled her straight up and he made her upright. ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੁਬਜ ਸੀ ਨਾ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ। ਸੰਗਤ ਕੀਤੀ, ਪਰਸ ਨਪਰਸ ਪਏ। She was napars, she was an untouchable woman. Kubja ko le baikunt sidare. Ajamal preet putra pratakini kar Narayan bolare. Ajamal भी राज पंडित ਸੀਗਾ ਤੇ ਬਹੁਤ ਪਾਪ ਕੀਤੇ ਸੀ। He married a prostitute, ਵੇਸਵਾ। ਪੁੱਤਰ ਹੋ ਗਏ, 7 ਪੁੱਤਰ ਹੋ ਗਏ। ਇੱਕ ਸਾਧੂ ਆਇਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਨਾਮ ਨਾਰਾਇਣ ਰੱਖ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਮ? ਹਾਂ, ਮੈਂ ਪਾਪੀ ਕਿਵੇਂ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਮ ਰੱਖ ਸਕਦਾ ਉਹਦੇ ਬੱਚੇ ਵਾਸਤੇ? ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਰੱਖ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਕੋਈ ਬਚਾਉਣਾ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਉਹ ਕੋਈ ਵਸੀਲਾ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ। ਉਹ ਬਹੁਤ ਦਿਆਲੂ ਆ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਅਖੀਰ ਸਮਾਂ ਆਇਆ ਅਜਾਮਲ ਦਾ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦਾ ਨਾਮ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਮ ਆ। ਅਜਾਮਲ ਪ੍ਰੀਤ ਪੁੱਤਰ ਪ੍ਰਤਕੀਨੀ ਕਰ ਨਾਰਾਇਣ ਬੋਲਾਰੇ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਬੋਲਿਆ ਨਾ, ਮੇਰੇ ਠਾਕਰ ਕੇ ਮਨ ਭਾਏ ਭਾਵਨੀ। ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਵੇਂ ਉਹਨੂੰ ਭਾ ਗਈ। ਅਜਾਮਲ ਮੇਰਾ ਨਾਮ, ਭਾਵੇਂ ਬੱਚੇ ਦਾ ਨਾਮ ਨਾਰਾਇਣ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਰੱਖਿਆ ਵਾ, ਇਹਦੀ ਭਾਵਨੀ ਤੇ ਮੈਂ ਟੁੱਟ ਪਿਆ ਵਾਂ। ਜਮਕੰਕਰ ਮਾਰ ਵਿਦਾਰੇ, ਸਾਰੇ ਜਮਕੰਕਰ ਪਾਸੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ, ਉਹਨੂੰ ਬਚਾ ਲਿਆ। ਮਾਨੁਖ ਕਥਾ ਹੈ ਕਰ ਲੋਕ ਸੁਣਾਵੇ, ਜੋ ਬੋਲੇ ਸੁਣਾ ਵਿਚਾਰੇ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਬੜੀਆਂ ਉੱਚੀਆਂ ਉੱਚੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ, ਪਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਅੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੂੰਘਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਪਰ ਜੇ ਸਤਸੰਗਤ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਦ੍ਰਿੜਤਾ ਆਵੇ। ਸਤ ਦੀ ਸੰਗਤ ਜੇ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਨਾ, ਅੰਦਰੋਂ ਫਿਰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ। ਹਰ ਰਾਮ ਨਾਮ ਨਿਸਾਰੇ। ਸੋ ਸਤਸੰਗਤ ਕਰਨੀ ਬੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ। ਜਬ ਲਗ ਜੀਓ ਪਿੰਡ ਹੈ ਸਾਬਤ, ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਸਰੀਰ ਹੈਗਾ ਨਾ, ਬਲ ਹੈਗਾ, ਤਬ ਲਗ ਕਿਸ਼ਨਾ ਸਮਾਰੇ। ਕੋਈ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ, ਬਿਕਾਜ਼ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਉਹ ਆਪਦੀ ਗਰਮੈਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਰਿਆ ਰਹਿੰਦਾ। ਜਬ ਕਰ ਮੰਦਰ ਆਗ ਲਗਾਣੀ, ਕਟ ਕੂਪ ਕਢੇ ਪਨਹਾਰੇ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਜਵਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਜਦੋਂ ਤਾਕਤ ਵਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਉਦੋਂ ਯਾਦ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਸਰੀਰ, ਜਦੋਂ ਘਰ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਨਾ, ਫਿਰ ਛੇਤੀ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਖੂਹੀ ਪੱਟ ਕੇ ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਕੱਢ ਲਵਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ। ਖੂਬ ਕੱਢਿਆ ਪਨਹਾਰੇ। He doesn't go to a well which is already there, because he never dug a well earlier. Now quickly you have to dig a well, take water from there and put out the fire of the burning house. It's too late. ਸਾਕਤ ਸੁਮਨ ਮੇਲ ਨਾ ਕਰਿਓ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਇਆਧਾਰੀ ਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਰਿੱਧੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਵਰਤਣ ਵਾਲੇ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਬੋਮੋ ਤੰਤਰਿਕ ਆ, ਸਾਕਤ ਵਾ, ਸ਼ਕਤੀਆਂ ਪਿੱਛੇ ਭੱਜਣ ਵਾਲੇ, ਸਾਕਤ ਸੁਮਨ ਮੇਲ ਨਾ ਕਰਿਓ, ਜਿਨ ਹਰ ਨਾਮ ਵਿਸਾਰੇ। ਸਾਕਤ ਬਚਨ ਵਿਛਵਾਰ ਜੋ ਦੱਸੀਏ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾ,
ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵਾਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਬੜੀਆਂ ਦੁਖਦਾਇਕ ਡੰਗ ਮਾਰਦੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ। ਤੇ ਸਾਗਤ ਭਰਿਆ ਪਰਾਰੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਨਾ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਓ। ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ tells us, ਕਬੀਰ ਸਾਗਤ ਸੰਗ ਨਾ ਕੀਜੀਏ, दूर हो जाइए भाग, बासनकार हो परसे तो किश लागे दाग। When you go to any sakata, you may say, no, I'm not going there, my friend is going to see the Bomo. Bhakt Kabir says, you may go there just to help out a friend to go and see the Bomo. You will somehow or other come back with some dag, with some energy unnecessary you'll be carrying and coming back. ਸਾਗਤ ਸੰਗ ਨਾ ਕੀਜੀਏ, ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਈਏ ਭਾਗ, ਭੱਜ ਜਾਓ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲਾਂ ਤੋਂ। ਬਾਸਨਕਾਰ ਹੋ ਪਰਸੀਏ, when you wash a black soot filled any instrument or any panda, you are bound to dirty yourself. ਬਾਸਨਕਾਰ ਹੋ ਪਰਸੀਏ ਤੋ ਕਿਛ ਲਾਗੇ ਦਾਗ। ਸਾਗਤ ਬਰਤਨ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਜੋ ਦਸੀਏ ਤੇ ਸਾਗਤ ਭਰੇ ਪਰਾਰੇ, ਲਗ ਲਗ ਪ੍ਰੀਤ ਬਹੁ ਪ੍ਰੀਤ ਲਗਾਈ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਪੀਸ ਲੱਗੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੂੰ, ਲਗ ਸਾਧੂ ਸੰਗ ਸਵਾਰੇ, ਗੁਰ ਕੇ ਬਚਨ ਸੱਚ ਸੱਚ ਕਰ ਮਾਨੇ। ਗੁਰੂ ਦੇ ਬਚਨ ਐਬਸੋਲੂਟ ਟਰੂਥ ਵਾ। ਮੇਰੇ ਠਾਕੁਰ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੇ, ਪੂਰਵ ਜਨਮ ਪਰਚੂਨ ਕਮਾਏ। ਪਹਿਲੇ ਜਨਮ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਪਰਚੂਨ ਥੋੜ੍ਹੇ ਥੋੜ੍ਹੇ, ਹਰ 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 ਨਾਮ ਪਿਆਰੇ। ਐਂਡ ਬਿਕੋਜ਼ ਆਫ ਦ ਐਕਿਊਮੂਲੇਸ਼ਨ ਔਰ ਨਾਮ ਵਿਚ ਯੂ ਹੈਵ ਡਨ ਓਵਰ ਦ ਈਅਰਸ, ਉਹ ਨਾਮ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਲੱਗਣ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਸਾਦ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਰਸ ਪਾਇਆ, ਵੀ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਨਾਮ। ਰਸ ਗਾਵੇ ਰਸ ਵਿਚਾਰੇ, ਰਸ ਨਾਲ ਗਾਉਂਦਾ, ਰਸ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਕਰਦਾ। ਹਰ ਰੂਪ ਰੰਗ ਸਭ ਤੇਰੇ, ਮੇਰੇ ਲਾਲਨ ਲਾਲ ਗੁਲਾਰੇ। ਇਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਪਿਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਸੋਝੀ ਆ ਗਈ ਆ, ਸਾਰੇ ਰੂਪ ਰੰਗ ਤੇਰੇ ਹੀ ਆ। ਮੇਰੇ ਲਾਲਨ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ, ਲਾਲ ਗੁਲਾਰੇ। ਗੁਲਾਲ, ਗੁਲਾਲ is the Persian word meaning deep crimson red, full of love। ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਪਿਆਰੇ ਪ੍ਰਭੂ, ਜੈਸਾ ਰੰਗ ਦੇ ਸੋ ਹੋਵੇ, ਕਿਆ ਨਾਨਕ ਜੰਤ ਵਿਚਾਰੇ। ਆਪੇ ਹਰ ਇੱਕ ਰੰਗ ਹੈ, ਆਪੇ ਬਹੁ ਰੰਗੀ, ਜੋ ਤਿਸ ਭਾਵੇ ਨਾਨਕਾ ਸਾਈ ਗੱਲ ਚੰਗੀ। ਨੱਟ ਮਹਿਲਾ ਚੌਥਾ। So first Ashpadi spoke about ਨਾਮ ਦਾ ਆਧਾਰ, second Ashpadi spoke about importance of the Satguru, third Ashpadi which we just read, the importance of Satsangat. This fourth Ashpadi now tells us Naam. It will protect you and destroy your enemies. Those who try to destroy you, they will be destroyed if you take to Naam. Ram, Gursaran Prabhu Rakhware. जो कुंचर तंदु है पकड़ चलायो, जिमें हाथी ने ना। Now when you read the Sakhis, it says Vishnu saved. Guru Ramdas ji is saying no, Vishnu did not save him. It was ਜਿਹੜਾ ਰਾਮ, ਜਿਹੜਾ ਰਮਿਆ ਹੋਇਆ ਪ੍ਰਭੂ, he saved the ਹਾਥੀ। ਰਾਮ ਗੁਰਸਰਨ ਪ੍ਰਭੂ ਰਖਵਾਰੇ, ਜੋ ਕੁੰਚਲ ਤੰਦੂ ਹੈ ਪਕੜ ਚਲਾਇਓ, ਕਰ ਉੱਪਰ ਕੱਢ ਨਿਸਤਾਰੇ। ਉੱਪਰ ਕੱਢ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਬਚਾ ਲਿਆ ਰਹਾ। ਪ੍ਰਭ ਕੇ ਸੇਵਕ ਬਹੁਤ ਤਨੀਕੇ, ਮਨ ਸ਼ਰਧਾ ਕਰ ਹਰ ਤਾਰੇ। ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਸੇਵਕ ਨਾ ਬੜੇ ਚੰਗੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਰਧਾ ਪਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਅਤੇ ਹਰੀ ਦਾ ਆਸਰਾ ਹੁੰਦਾ ਵਾ। ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਭ ਸ਼ਰਧਾ ਭਗਤ ਮਨ ਭਾਵ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਭਗਤਾਂ ਦੀ ਬੜੀ ਸ਼ਰਧਾ ਪਿਆਰੀ ਲੱਗਦੀ ਆ। ਜਨ ਕੀ ਪੈਜ ਸਵਾਰੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਾਜ ਰੱਖਦਾ। ਹਰ ਹਰ ਸੇਵਕ ਸੇਵਾ ਲਾਗੈ, ਸਭ ਦੇਖਿਆ ਬ੍ਰਹਮ ਪਸਾਰੇ। ਅਤੇ ਹਰੀ ਦੇ ਸੇਵਕ ਸੇਵਾ ਲੱਗਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਬ ਦਾ ਰੂਪ ਹੀ ਦਿਸਦਾ। ਏਕ ਪੋਰ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰੀ ਆਵੇ, ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਇੱਕ ਹੀ ਦਿਸਦਾ ਵਾ। ਸਭ ਏਕਾ ਨਜ਼ਰ ਨਿਹਾਰੇ, ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਠਾਕੁਰ ਰਵਿਆ ਸਭ ਥਾਈ, ਸਭ ਚੇਰੀ ਜਗਤ ਸਮਾਰੇ। ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਉਹ ਠਾਕੁਰ ਵਿਆਪਕ ਵਾ, ਸੇ ਸਾਰੇ ਚੇਰੀ ਆ, ਸਾਰੀਆਂ ਉਹਦੀਆਂ ਦਾਸੀਆਂ ਵਾ, ਸਾਰੀਆਂ ਉਹਦੇ ਜੀਵ ਇਸਤਰੀਆਂ ਵਾ। ਜਗਤ ਸਮਾਰੇ, ਸਾਰੇ ਜਗਤ ਦੀਆਂ ਜੀਵ ਇਸਤਰੀਆਂ ਦੀ ਸੰਭਾਲ ਉਹ ਹੀ ਕਰਦਾ। ਆਪ ਦਿਆਲ ਦਿਆ ਦਾਨ ਦੇਵੇ, ਵਿੱਚ ਪਾਥਰ ਕੀੜੇ ਕਾਥੇ, ਪੱਥਰਾਂ ਵਿੱਚ ਕੀੜਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹ ਸੰਭਾਲਦਾ। ਅਤੇ ਭਾਵੇਂ ਪ੍ਰਭੂ ਅੰਦਰਵਾਨ, ਅੰਤਰਵਾਸ, ਵਾਸ ਮੀਨ ਸੁਗੰਧੀ, ਫ੍ਰੇਗਰੈਂਸ ਵਿਦਿਨ ਯੂ, ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਾਈ। ਪੰਪੂਲਾ ਮਿਰਗ ਸ਼ਿੰਗਾਰ। ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਸਾਕਤ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, those who do not take to Naam, they have the fragrance of Naam within themselves, yet they look for him outside. They don't look for the Naam fragrance within themselves. Pampula mirka shingare.
Mirg is a deer. Pulekhe, which the musk deer, whenever there is a gust of wind, the musk from its navel, nabi to leke na, it'll go. And he says, wow, it's very sweet smelling. So he'll run from corner to corner looking for the fragrance. Not knowing, it's a quirk of nature, not knowing that the smell of musk came from his own navel. So ਜਿਹੜੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦੇ ਨਾ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ, ਅੰਤਰਵਾਸ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਾਈ ਭਰਮਪੂਲਾ ਮਿਰਗ ਸਿੰਗਾਰੇ ਬਨ ਬਨ ਢੂੰਡ ਫਿਰ ਤਾਂ ਕੀ ਜੰਗਲਾਂ ਵਿੱਚ ਥੱਕ ਜਾਂਦਾ ਮਿਰਗ ਵਾਂਗ ਗੁਰਪੂਰ ਹੈ ਕਰ ਨਿਸਤਾਰੇ. ਬਟ ਵੈਨ ਯੂ ਗੋ ਟੂ ਦ ਪੂਰਾ ਗੁਰੂ, ਹੀ ਵਿਲ ਟੇਕ ਯੂ ਟੂ ਯੋਰ ਹੋਮ ਇਨਸਾਈਡ ਯੂ, ਤੇ ਅੰਦਰੋਂ ਤੈਨੂੰ ਬਚਾਊਗਾ. ਬਾਣੀ ਗੁਰੂ ਹੈ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਰੇ. Now the Guru is actually Bani Roop hua, which Bani Amrit sare Amrit hua. Gurbani kya hai sevak janmane, but Guru di Bani jo kendi na sevak banke, jan banke, unu manana wa. And if you believe in him and you are in utter humility and you believe in the power of Naam, partakh Guru nistare, parkat hoke tenu tar dauga. Sab hai brahm hai pasya man bijya khavare. ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਉਹ ਹੀ ਵਿਆਪਕ ਵਾ, ਜੋ ਬੀਜਦੇ ਆ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਖਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਵਾ. ਜੋ ਜਨ ਚੰਦਰ ਹੰਸ ਦੁਖਿਆ ਤ੍ਰਿਸ਼ਟ ਬੁੱਧੀ ਆਪਣਾ ਘਰ ਲੁਕੀ ਜਾ ਰਹੇ. Now this is Guruji is making a reference to folklore in India. ਤ੍ਰਿਸ਼ਟ ਬੁੱਧੀ. Actually the essence of this line is, ਜਿਹਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਬਚਾਉਣਾ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਤੂੰ ਕੁਛ ਕਰ ਲਾ, ਕੋਈ ਤਰੀਕਾ ਵੀ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਵਰਤ ਲਾ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਮਰੂਗਾ. ਉਹਨੂੰ ਸਗੋਂ ਰੱਬ ਬਚਾਊਗਾ ਅਤੇ ਸਗੋਂ ਉਹਦੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਕਰੂਗਾ. ਤ੍ਰਿਸ਼ਟ ਬੁੱਧੀ as I say, it's folklore, it's part of Indian folklore. Raja Kantuhal invaded territory of Sudharma, a small kingdom. Sudharma was killed, King Sudharma was killed, and his wife became Sati. She burnt herself. A maid servant took a 3-year-old child and sent to the Santati Kutya, sent to a hermit, to a place of a saint, a hermitage. Now this Raja Kantuhal put his minister Trishtabuddhi in charge of all the conquered territory. And a 3-year-old child, as he grew up, he was known as Chandrahans. He had radiance on his face. And he went for dinner. He was invited for dinner and he ended up at Trishtabuddhi's place. And at Trishtabuddhi's place, an astrologer said that Chandrahans would become a king one day. Trishtabuddhi suspected that this could be the 3-year-old child of the old king who had escaped and was perhaps Sudharma's missing son. He ordered that Chandrahans be killed. So Chandrahans was tied, taken by the killers to a jungle, but they took pity on him and decided to let him go. He then lived with a chieftain. Trishtabuddhi met Chandrahans again and recognized him. He said, this man escaped last time. He gave a letter to his son and said that Chandrahans, he sent a letter to his son and told his son that when you see Chandrahans, take a few men and kill him immediately. So his son Madan took the letter. After reading the letter, he became very tired. He fell down to sleep. He lay down to sleep. His sister came along, saw the letter. She changed a few words and said, instead of that, my order to you, Madan, is to get your sister married to the man who you meet. So Madan got up from sleep, saw the instructions and got his sister married to Chandrahans. So now Trishtabuddhi finds that Chandrahans is his son-in-law
he was astounded because whatever he wanted to do, the opposite used to happen. ਜਿਹਨੂੰ ਉਹਨੇ ਬਚਾਉਣਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰ ਸਕਦਾ. And he gave another letter, and this time as he was writing the letter, his attention wandered, and he wrote that whoever is having this letter should be immediately killed. He gave it to his son again. His son took the letter, went to a group of soldiers, and they recognized the writing of Trishtabudi and killed the son. So Guruji is talking about that story. जो जन चंद्रहंस दुखिया त्रिष्टबुद्धि अपना कर लुकी जा रही. त्रिष्टबुद्धि ने चंद्रहंस का कान साड़ना सीगा, आपदा का साड़ के बह गया. जे दे रब दी रक्षा होवे ना कोई नहीं उन्हें मार सकता. प्रभ को जन अंतर रिद लोचा है, प्रभ जन के सास निहारे. ਜਿਹੜਾ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦਾ ਨਾ ਹਰੇਕ ਸਵਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬਚਾਉਂਦਾ. ਕਿਰਪਾ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਭਗਤ ਦਿੜਾਏ ਜਨ ਪਿੱਛੇ ਜਗ ਨਿਸਤਾਰੇ. ਉਸ ਜਨ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਨਾ ਹੋਰ ਕਈ ਬੰਦੇ ਬਚ ਜਾਂਦੇ ਆ. ਆਪਣਾ ਆਪ ਪ੍ਰਭ ਠਾਕੁਰ ਪ੍ਰਭ ਆਪੇ ਸੇ ਸਵਾਰੇ ਜਨ ਨਾਨਕ ਆਪੇ ਆਪ ਸਭ ਵਰਤੇ. ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਉਹਦਾ ਜੋਰ ਵਰਤ ਰਿਹਾ. ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਆਪ ਨਿਸਤਾਰੇ. He himself saves. Nat Mehla Chauथा. Now the fifth verse also about how God will save those who take to Naam. Ram kar kirpa leo baare. Mainu bacha le hai rame Prabhu. Jo pakar dropti dusta aani har laaj nirare. ਜਿਵੇਂ ਦੁਸ਼ਟਾਂ ਨੇ ਦ੍ਰੋਪਦੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਦੁਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਸੀਗਾ, ਦੁਰਯੋਧਨ ਨੇ ਕਿ ਇਹਦੀ ਲਾਜ ਇਹਨੂੰ ਨੰਗੀ ਕਰੋ, ਇਹਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕਰੋ ਪਰੇ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਜੋ ਪਕੜ ਦੁਸ਼ਟਾਂ ਦ੍ਰੋਪਦੀ ਆਣੀ, ਪਰ ਹਰੀ ਨੇ ਹਰ ਹਰ ਲਾਜ ਨਿਵਾਰੇ. ਹਰੀ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਰਮੇ ਹੋਏ ਪ੍ਰਭੂ, ਰਾਮ ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਲਿਓ, ਰਮੇ ਹੋਏ ਪ੍ਰਭੂ ਨੇ ਦ੍ਰੋਪਦੀ ਦੀ ਲਾਜ ਰੱਖੀ. So it's not Krishna who saved her. It is the all-pervading Lord. Krishna may be there, but Krishna was merely an instrument in the will of God. हर लाज निवारे रहो. कर कृपा जाचक दन तेरे, एक मांगो दान प्यारे. मैं मांगता हूँ तेरा, मैनू ये दान दे हे प्यारे प्रभु. सर्ग की निश्रद्धा लागी मोको, हर गुर मेल सवारे. मैनू सतगुर की श्रद्धा प्यार बख्श के मैं मेरे विच गुरु मैनू मेल के मैनू सवारे. मैनू शब्द गुरु मैनू अंदरों सवार देवे. सागत करम पानी जो मथी. जेड़े मायाधारी होंदे ना, जो पानी आप रिड़कीए कोई फायदा नहीं होंदा. नित पानी झोल चुलारे, मुड़ मुड़ के निकम्मा कम करदा. पर मिल सत्संगत परम पद पाया, कड़ माखण के गटकारे. उत्थे पानी रिड़कदा, पर जिहड़ा सत्संग दे विच आ ਉਹ ਦੁੱਧ ਰਿੜਕਦਾ ਤੇ ਅੰਦਰੋਂ ਮੱਖਣ ਮਿਲਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਘਿਓ ਮਿਲਦਾ ਉਹਨੂੰ. ਨਿਤ ਕਾਇਆ ਮਜਨ ਕੀਆ, ਨਿਤ ਮਲ ਮਲ ਦੇ ਸਵਾਰੇ. ਸੋ ਭਾਵੇਂ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਆਪਦੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਮਲ ਮਲ ਕੇ ਧੋਂਦਾ ਨਾ, ਪਰ ਜੇ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਕੇ ਮਨ ਬਚਨ ਨਾ ਪਾਏ, ਜੇ ਮੇਰੀ ਸਤਿਗੁਰ ਦੀ ਬਚਨ ਮੇਰੀ ਬਾਣੀ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰ ਦੀ ਬਾਣੀ ਨਾ ਚੰਗੀ ਉਹਨੂੰ ਲੱਗੀ, ਪਿਆਰੀ ਨਾ ਲੱਗੀ, ਸਭ ਫੋਕਟ ਚਾਰ ਸ਼ਿੰਗਾਰੇ. All his preparations and decorations are useless if he does not have love for Bani. Matak matak chal sakhi saheli mere Thakur ke gun sare. Guruji is using Jeevistri and imagery here ke pyar de naal matak matak ke chal mere Thakur ke gun sare. Mere Thakur de gun yaad kite a, yaad kar. ਗੁਰਮੁਖ ਸੇਵਾ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਭਾਈ, ਮੈਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਅਲਖਾਰੇ. ਮੈਨੂੰ ਚੰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਆ, ਗੁਰੂ ਵੱਲ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਸੇਵਾ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਚੰਗੀ ਲੱਗਦੀ ਆ. ਨਾਰੀ ਪੁਰਖ ਪੁਰਖ ਸਭ ਨਾਰੀ ਪ੍ਰਭ, ਸਭ ਇੱਕੋ ਪੁਰਖ ਮੁਰਾਰੇ. ਇੱਕ ਹੀ ਹਉਮੈ ਨੂੰ ਤੋਂ ਰਹਿਤ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਆ. ਸੰਤ ਜਨਾਂ ਕੀ ਰੇਣੂ ਭਾਈ, ਮਿਲ ਹਰ ਜਨ ਹਰ ਨਿਸਤਾਰੇ. ਗ੍ਰਾਮ ਗ੍ਰਾਮ ਨਗਰ ਸਭ ਫਿਰਿਆ, ਪਿੰਡ ਪਿੰਡ ਸਾਰੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਫਿਰਿਆ. ਰਿਜੰਤਰ ਹਰ ਜਨ ਭਾਰੇ. ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਮੈਂ ਫਿਰਿਆ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਹਰੀ ਦੇ ਜਨ ਲੱਭੇ.
नाम राई सदा सदा उपाय मिलाए मोको हर गुर गुर निस्तारे। मेरे विच श्रद्धा पैदा कर कि मैनू हरि गुरु दे दर्शन होन ते मैनू बचा लवे। पवन सूत सब निका करे सुरग शब्द विचारे। पवन सूत, पवन इस हवा, सूत इस धागा। आ धागा रूपी जेड़े सुआस में चलते ना, उन्हें निका कर दिते, चंगे कर दिते। ही हैज़ प्योरीफाइड द थ्रेड ऑफ माई लाइफ, ऑफ माई ब्रेथ। सदगुरु शब्द विचारे, ऐसा स्पेंड माई ब्रेथ रिफ्लेक्टिंग अपॉन हिज शब्द। निजकर जाय अमृत पिया। He elevated me to a high place where he himself dwells. Bin nैना जगत निहारे। Now मेरे अंदरों प्रकाश हो गया। I see the entire world within myself. Bin नैना जगत निहारे। तो गुण ईस बरने साको। हे वाहिगुरु, हे ईश्वर, मैं तेरे गुण कहन जोगा नहीं गा। तू मंदिर हमने किए, तो बड़ा एक पवित्र स्थान हुआ, मैं तो एक निक्का जिहा कीड़ा हुआ। नानक कृपा करो गुर मेलो, मैं राम जपदवंती रे। मैं राम जप जप के मैनू शांति मिलती है। द फाइनल शब्द इन दिस अस्पदी cluster of 6 shabds is addressed to the man, Ram in the man, and it's a general summary of the Guru's teachings. It is also in the form of an ardas to be delivered from all past sins. Nat Mela Chautha. Mere man paj Thakur agama pare. Hey mere man. All the earlier 5 shabds of Ram. Here, mere man paj. Paj means bhajan bandagi kar. Thakur agama pare. Hey mere man, internally. मेरे ठाकुर में पार। हम पापी बहु निर्गुण्यारे, कर कृपा गुर निस्तारे। मैं पापी हाँ, मैं गुणा तो सखना वा, मेरे कृपा करके गुरु का मेल बख्श के मेरा निस्तारा कर दे रहो। साधु पुरख साध जन पाए। सतगुरु सात जन सत्संगत विच वसदा वा। एक बिनो करो गुर प्यारे, मैं बेनती करदा वां, राम नाम तन पूंजी देवो। give me Ram Naam as my expenses, so I can use Ram Naam in my daily life. Sab tisna pook niware, and take away all my worldly fires and desires. Pachay patang mring pring kunchan mean. एक इंद्री पकड़ समारे। गुरु जी says, पचय पतंग, पचय में सारदा, पतंग is the pambat, the moth, mrig, deer, pring, the bumblebee, kunchar, hathi, mean, machi. All of them have got one fault in them. The fish will always open his mouth looking for something edible at, and he gets caught in the fish hook and it gets trapped away. So all of these creatures have got one major flaw, which is put in by God. Pachaya patang mring pring kunchar mean एक इंद्री पकड़ संगारे, एक इंद्री करके फंस जाते हैं। पर इंसान पंचभूत सबल है देही, पर साढ़े विच तो पंचभूत हुआ काम क्रोध लोभ मोह अहंकार। ओनली सतगुरु, गुर सतगुरु पाप निवारे। सतगुरु ही सानू बचा सकता। शास्त्र वेद सोच सोच देखे, मुन नारद बचन पुकारे। धर्म ग्रंथ पढ़े, नारद मुनि भी उन्होंने उही गुण कह गया वा। की कह गया? राम नाम पढ़ो गत पाओ, वाहिगुरु का नाम जपो छुटकारा मिलूगा। सत्संगत गुरु निस्तार, ते सत्संग दे विच पक्का करो दे नाम नू, ते गुरु तेनू बचा लेगा। प्रीतम प्रीत लगी प्रभ केरी। प्रीतम दी जो प्रीत लग गई ना, जीव सूरज कमल निहारे। जिवें सूरज दे विच कौल दा फुल खिड़ जांदा वा। मेर सुमेर मोर बो नाचे, जब उनमें कन कन हारे। पहाड़ां ते ना थल्ले जदों मींह पैंदा वा जां मींह दी रुत हुंदी आ,
ਮੋਰ ਬੜੇ ਨੱਚਦੇ ਆ, ਖੇਲ ਕਰਦੇ ਆ। ਸਿਮਿਲਰਲੀ ਜਦੋਂ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਰੂਪੀ ਨਾਮ ਦੀ ਵਰਖਾ ਹੁੰਦੀ ਨਾ, ਬੜੇ ਅੰਦਰੋਂ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਖੇੜੇ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਉਹਨੂੰ ਖੇੜਾ ਅੰਦਰੋਂ ਮਿਲਦਾ। ਮੇਰ ਸੁਮੇਰ ਮੋਰ ਬਹੁ ਨਾਚੇ, ਜਬ ਉਹਨੂੰ ਕਣ ਕਣ ਹਾਰੇ, ਸਾਕਤ ਕੋ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਰਸ ਬਹੁ ਸਿੰਚੋ, ਸਭ ਡਾਲ ਫੂਲ ਬਿਸਕਾਰੇ। ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਮਾਇਆਧਾਰੀ ਸਾਕਤ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਭਾਵੇਂ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਦੇਈ ਜਾ, ਸਭ ਡਾਲ ਫੂਲ ਬਿਸਕਾਰੇ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਨਾ ਸਾਰਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਰੂਪੀ ਨਾਮ ਨਾ, ਉਹ ਸਾਰੀ ਧਰਤੀ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸੁੱਟ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਤੇ ਸਗੋਂ ਜ਼ਹਿਰ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਭਰ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਜੋ ਜੋ ਨੀਵੇਂ ਸਾਕਤ ਨਰ ਸੇਤੀ, ਛੇੜ ਛੇੜ ਕਢੈ ਬਿਖ ਖਾਰੇ। ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਆਪਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਾਕਤ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਬੜਾ ਪਵਿੱਤਰ ਵਾਂ, ਅੰਦਰੋਂ ਬਦ ਫੈਲੀ ਦੀ ਤੇ ਜ਼ਹਿਰ ਨਾ ਸਗੋਂ ਹੋਰ ਵੀ ਨਿਕਲਦੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ। ਸੰਤਨ ਸੰਤ ਸਾਧ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਗੁਣ ਬੋਲੇ ਪਰਉਪਕਾਰੇ। ਪਰ ਜੇ ਸੰਤਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੀਏ ਨਾ, ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਪਰਉਪਕਾਰੀ ਬੋਲ, ਤੈਨੂੰ ਚੰਗੇ ਬੋਲ ਦੱਸਣਗੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇਰਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਹੋਏ, ਤੇਰਾ ਭਲਾ ਹੋਏਗਾ। ਸੰਤ ਹੈ ਸੰਤ ਮਿਲੈ ਮਨ ਬਿਕਸੈ, ਅਤੇ ਸੰਤਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ, ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਮਨ ਖਿੜ ਜਾਂਦਾ। ਜੋ ਜਲ ਮਿਲ ਕਮਲ ਸਵਾਰੇ, ਜਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮਲ ਫੁੱਲ ਰਹਿ ਕੇ ਨਾ ਆਪਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਖੇੜੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦਾ। ਲੋਭ ਲਹਿਰ ਸਭ ਸਵਾਨ ਹਲਕੇ ਹਲਕਿਓ ਸਭੈ ਬਿਗਾਰੇ। ਜਿਹੜੀ ਲੋਭ ਨਾ, greediness, the waves of greed are like a dog with rabies. ਹਲਕਿਆ ਕੁੱਤੇ ਵਾਂਗੂ ਆ। It bites here and there, causes great injury. Halkyo sabhe bigare, and ruins everything around. That's the definition of a greedy person for Maya. And what does the Guru do? Mere Thakur ke diban khabar hoi. ਜਦੋਂ ਹਰੀ ਦੇ ਦੀਵਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਖਬਰ ਹੋਈ ਨਾ, ਗੁਰ ਗਿਆਨ ਖੜਗ ਲੈ ਮਾਰੇ। ਗੁਰੂ ਗਿਆਨ ਦਾ ਖੜਗ, ਤਲਵਾਰ, ਕਿਰਪਾਨ ਦਿੰਦਾ ਅਤੇ ਉਹ ਸਭ ਕੁਛ ਮਾਰ ਦਿੰਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਲੋਭ ਲਹਿਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੰਗਤ ਵਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦੁਸ਼ਟ ਵਾ, ਉਹ ਮਾਰ ਦਿੰਦਾ। ਰਾਖ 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 ਪ੍ਰਭ ਮੇਰੇ, ਮੈਂ ਰਾਖੋ ਕਿਰਪਾ ਤਾਰੇ। ਮੈਨੂੰ ਬਚਾ ਲੈ ਨਾਨਕ, ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਉਹ ਨਾ ਕੋਈ, ਮੇਰਾ ਆਸਰਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਮੈਂ ਸਤਿਗੁਰ ਗੁਰ ਨਿਸਤਾਰੇ, ਮੈਨੂੰ ਸਿਰਫ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਬਚਾ ਸਕਦਾ ਵਾ। ਹਾਂਜੀ ਸੰਗਤ ਜੀ, that is the Vichar tonight on Raag Nat Narain. I wish to share some subs on the glory of the house of Guru Nanak Dev Ji. That may take me about easily 30 minutes to 45 minutes. Actually, I have much more than that, but I have to break it up into 2 sessions. And I will start in another 5 minutes. So anybody who wants to stretch himself, please do so. And I will start in 5 minutes, 5-6 minutes from now. Anji.
I would like to start on the second portion of today's Shabd Viakhia. What I'm going to speak about is the glory of the house of Guru Nanak Dev Ji. There are two parts to this. The first part, which I hope to complete today, is where I have taken shabds from Sri Guru Granth Sahib Ji Maharaj, where other Satgurus describe the glory of Guru Nanak Dev Ji. Satgurus and Sikhs, जिन्हों दी बाणी श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज दे विदार जो ते Pāt Sahib, who have described the glory of Guru Nanak Dev Ji. Remember that what the Sadgurus say, whatever the Sikhs say in their Bani, whatever the Pāt Sahib say, all this is Turki Bani. And Turon, जो बाणी उचारी गई आ, उस बाणी दे विच किस दृष्टि दे नाल श्री गुरु नानक देव जी पातशाह दी वडियाई कीती जांदी आ. महानता ते उसदा महाराज दा जिहड़ा तेज प्रताप है उहदे बारे बयान कीता वा. That is what the Satgurus and Sikhs and the Pāt Sahib have said. That's what I will cover this week. Next week, I will talk about also the glory of the house of Guru Nanak Dev Ji, but I will speak about what Guru Nanak Dev Ji talks about himself. Where Guru Nanak Dev Ji calls himself a fish, calls himself a dog, calls himself a neech, calls himself a shair, all those shabds I wish to share, and how he views himself. And today I will share with the Sangat as to the glory of Guru Nanak Dev Ji from the eyes of other Satgurus, Sikhs and Pāt Sahibs. Now very often we come across this, कि अपन नानक नाम लेवा वा. So are we reciting just नाम or नानक नाम? We are actually reciting नाम from the house of Guru Nanak Dev Ji. Naam is universal. The Muslims recite Naam as is given to them by their Prophet. So we recite Naam from the house of Guru Nanak Dev Ji. And Guru Nanak Dev Ji de ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਨਕ ਕਹਿ ਕਰ ਕੇਵਲ ਨਾਮ, ਸੋ ਉਹਦਾ ਘਰ ਵਾ. ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਾਂ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਲੇਵਾ ਵਾ. ਸੋ ਨਾਟ ਜਸਟ ਨਾਮ ਲੇਵਾ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਲੇਵਾ. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਘਰ ਤੋਂ ਜੋ ਆਪਾਂ ਨਾਮ ਲੈ ਕੇ ਜਪਦੇ ਨਾ, ਉਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ. ਐਂਡ ਵੈਰੀ ਆਫਨ ਵੀ ਸੇ, ਗੱਲ ਸੁਣਾ ਕਿਵੇਂ ਹੈ ਤੂੰ, ਐਂਡ ਸਮਵਨ ਰਿਪਲਾਈਜ਼ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਾ. That is not really accurate, because when you just say Chaddi Kala, it means you say I'm okay, I'm in very optimistic mood and I'm always in fine spirits. Actually, ਆਪਾਂ ਜਿਵੇਂ ਰਹਿਰਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਅਰਦਾਸ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨਾ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਘਰ ਤੋਂ ਜੋ ਨਾਮ ਲਿਆ, ਜੋ ਮੈਂ ਨਾਮ ਜਪਿਆ, ਉਸ ਨਾਮ ਰਾਹੀਂ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਮਿਲੀ ਨਾ, ਉਸ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਂ. If it's just ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ by itself, there is homa in it. But if it's Nanak Naam Chaddi Kala, it is gifted to you. The Chaddi Kala is gifted to you because it comes as a gift, as a blessing, as a grace. So coming now to glory of the house of Guru Nanak Dev Ji, I start with the Soye. Now, ਜਿਹੜੇ Soye na Guru Granth Sahib Ji Maharaj di Bani de vich are from Angg 1385 to 1409. From 1385 to 1387, we have 9 Soyas by Guru Arjan Dev Ji. Guru Arjan Dev Ji ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ 9 ਸੋਈਏ ਪਹਿਲੋਂ, ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ from 1387 to 1389 11 ਸੋਈਏ. ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ 9 ਸੋਈਏ ਨਾ describe the glory of God and his Bhagat, his saint, Guru Nanak Dev Ji. The next 11 soye talk about man's fallen condition and their only salvation can be through Prema Bhakti. So I'm going to talk about the first 9 soye, which are by Soye Sri Mukhabakya Mela Panjma. जिथे गुरु अर्जन देव जी पातशाह सोये लिखते ने, रब की वडियाई, निरंकार की वडियाई ते गुरु नानक देव जी की वडियाई
ਲਿਖਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਆਰੰਭ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸੋ ਇਹ ਆਦਪੁਰ ਕਰਤਾਰ ਕਰਨ ਕਾਰਨ ਸ ਵਿਆਪੇ। The primal Lord is all capable by himself. Sarv Reo Parpur, Sagal Kat Reo Vyape. He is all powerful, all capable, and he is in every heart. Vyapat Dekhe Jakt Jan, Kaun Jane Teri Gat. And we see the entire world, but who can know your mystery? Sarv Ki Rakhya Kare Appe Harpat. You preserve all with your power. Abhinasi Abhigat Appe Aap Utpat. You are eternal and beyond destruction. Ek hai tu hi ek hai, anna hi tum pat. You are one, always one. There is none like you. Har ant nahi paravar, kaun hai kare vichar. There is no limit to your creation. Jagt pita hai sarv pran ko adar. Itho tak ta Rabb di vadiyai hai. Sare prana da adar oh hoyi hai. Then Guru Arjan Dev Ji says, Jan Nanak Bhakt. Apart from praising God, I also praise Jan Nanak Bhakt, the humble Nanak who is your saint. Dar tol, tere dar te tol, parwanya hoya, Brahm samsar, Rabb da roop, ek ji kya bakhane. मैं एक जीव दे नाल मैं ਉਹਦੇ ਗੁਣ ਕਿਵੇਂ ਕਹਿ this is Satguru saying Pancham Pacha saying how can I ever sing the glories of Guru Nanak with one tongue एक जी क्या बखान है all I can say is हाँ के बल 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 सत बलहार. And the second pada Guru Arjan Dev Ji says again Jan Nanak Bhakt dar tol Brahm samsar एक जी क्या बखान है हाँ के बल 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 सत बलहार. Third pada Guru Arjan Dev Ji again says, Jan Nanak Bhakt, Dar Tol, Brahm Samsar, Ek Ji Kya Bakhan hai, Haan Ke Bal Bal, Bal Bal Sat Balhar. In the fourth pada, Guruji says again, Jan Nanak Bhakt, Dar Tol, Brahm Samsar, Ek Ji Kya Bakhan hai, Haan Ke Bal Bal, Haan Ke Bal Bal, Bal Bal Sat Balhar. In the fifth pada, Guruji says, Tan Tan Te Tan Jan. Blessed are those humble ones. Jai Kirpal Har Har Hoyo, on whom the Lord grants His grace. Har Gur Nanak Jin Parsyo, se Janam Maran Do Thereo. And anyone who has touched, Parsyo means touched the Shabd Guru, Guru Nanak Dev Ji, se Janam Maran Do Thereo. वो जन्म मरण तो रहित हो जाते हैं. He is saved from the cycle of reincarnation. Anyone who touches base with the Shabd Guru, Guru Nanak Dev Ji. In the sixth pada, Guru Arjan Dev Ji says, Jai Thakur so prasann payo, satsangat te pyar. On whom the Lord is pleased, He infuses love for satsangat in that human. Har Guru Nanak Jin parsyo, tin sab kol ke udar. Anyone who touches base with Guru Nanak Dev Ji, Shabd Roop, not only does he save himself, he saves his whole lineage. Tin kol ki udar, tin sab kol ki udar. Seventh pada, Jai Kirpal hoyo Gobind sab sukh tin hu paaye. Har Guru Nanak Jin parsyo, te bod phir jod na aaye. Anyone who touches base with Shabd Guru, Guru Nanak Dev Ji, merges into the Shabd Guru within his consciousness, will not have to come back again into reincarnation. In the eighth pada, Guruji says, Jai Gati Silk Diyal Prabh Sahi Jan Lage Bhakte, Jina di Maya di jehdi rassi na, silk, Rabb ne tod diti na, ਉਹ ਫਿਰ ਭਗਤੀ ਵੱਲ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਆ. And then he says, Jan Nanak Har Guru Nanak Jin Parsyo, te tut sada mukte. And anyone ਜਿਹੜੇ ਭਗਤੀ ਵਾ ਲੱਗਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਦੇ ਆ ਨਾ ਹਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਜਿਨ ਪਰਸਿਓ ਤੇ ਇਤੁ ਸਦਾ ਮੁਕਤੇ. not only are they mukt after they die, they are mukt here and hereafter. And in the ninth pada, Guru Arjan Dev Ji says about Guru Nanak Dev Ji, Baleo Charag andhyar mein, in the darkness of night there was a bright light which burst forth. Baleo Charag andhyar mein,
Sab kal udri ik naam taram, and all Kaljug resounded with Naam. Why? Pagat Sagar Pavan mein, in every dimension manifested Jan Nanak Gur Par Brahm. Guru Nanak, the humble Guru Nanak, had come forth, had blossomed forth as the Guru, verily the image of God Himself. Jan Nanak Gur Par Brahm. So Guru Nanak Dev Ji di glory a. Guru Nanak Dev Ji de ghar di vadiyai wa. Then from Angg 1389 to 1390 we have Soye Mehle, Pehle ke, where Pat Kalasahar Ji sings 10 soyas in praise of Guru Nanak Dev Ji and God. So Pat Kalasahar Ji, Guru Nanak Dev Ji bare बयान कर दिया. But before that he starts with praise of God. एक मन पुरख ध्याय बरदाता. एक मन चित ला के ना वो जड़ा पुरख वाहिगुरु ना बरदाता, सारे वर देन वाला दाता, ਉਹਨੂੰ ਧਿਆਓ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੂੰ. ਸੰਤ ਸਹਾਰ ਸਦਾ ਵਿਖਿਆਤਾ, ਤੇ ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਸਹਾਈ ਆ, ਸਦਾ ਹੀ ਉਹ ਮਿਹਰਬਾਨ. ਤਾਸਤਰ ਹਿਰਦੇ ਬਸਾਓ, ਉਹਦੇ ਚਰਨ ਬਾਣੀ ਹਿਰਦੇ ਬਸਾਓ, ਤੋ ਪਰਮ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਗੁਣ ਗਾਓ. And then he says, as you remember God, also remember the primal Guru, Guru Nanak Dev Ji, and sing his praises. Tau Param Guru Nanak Gun Gao. That is Pada 1. Pada 2, Kal Sahar Pata Kendra. Kab Kal Sujas Gao Guru Nanak, Raj Jog Midmanu. Kab Kal, Kab is Kavi. Kal Sahar Kavi. Sujas Changa Jas Gaundava. Guru Nanak Dev Ji da. Te Guru Nanak Dev Ji, Raj Jog Jin Manu. Raj Jog is, Guru Arjan Dev Ji has described what is Raj Jog. Raj Leela tere naam banai, Jog banaya tera kirtan gai. Raj Leela tere naam banai. Raj Jog is when you rule over the entire world and you are connected to God. Raj Jog Jin Manu. So Guru Nanak Dev Ji was in Raj Jog, Patakal Saharji says. In Pada number 3, Patakal Saharji also says, Kab Kal Sujas Gao Guru Nanak Raj Jog Jin Manu. In Pada number 4, Patakal Saharji says, Kab Kal Sujas Gao Guru Nanak Raj Jog Jin Manu. So there's repetition here that Guru Nanak Dev Ji was in Raj Jog, always connected to God, but ruling over the entire world. In the 5th pada, Patakal Saharji again byan kar dene, Kab kal sujas gao Guru Nanak Raj Jog Jin Manyo. In the 6th pada, Patakal Saharji kende han, Patal Puri Jaykar Tun Kab Jan Kal Vakhanyo. In the nether regions of the universe resounded the name of the Lord, Har Naam Rasak Nanak Gur Raj Jog Te Manyo. And it resounded from the lips of Guru Nanak Dev Ji, Har Naam Rasak, who relishes the Lord's name, Har Naam Rasak Nanak Gur Raj Jog Te Manyo, who was in Raj Jog, connected to God always, yet ruling over the entire world. In Pada number 7, ਇਹ Guru Nanak Dev Ji ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਆ. Pada number 7, Patakal Saharji says, Kaljug Parman Nanak Gur. In Kaljug, in a time of strife and distress, Guru Nanak Dev Ji was approved in the Lord's court. Gur Angad Amar Kahayo, and he established the dynasty, the kingdom of Raj through Guru Angad Dev Ji and Guru Amardas Ji. Sri Guru Raj Abchal Atal Aad Purkh Furmayo. Guru Nanak Dev Ji, Sri Guru Raj Abchal, he established an eternal kingdom, Aad Purkh Furmayo, as he was inspired by the Lord to do so. Pada number 8, Kab Kal Sujas Nanak Gur Nit Navtan Jagshayo. Guru Nanak Dev Ji, Shabd Rup Guru Nanak Dev Ji is ever fresh and green every day. Nit Navtan Jagshayo.
never stale and boring, always fresh and full of vitality. Pada number 9. Jab kal sujas Nanak Gur, Sehaj Jog Jin Manyu. Earlier was so many padas of Raj Jog. Now is Sehaj Jog. Sehaj Jog is where one is completely detached from the world and only immersed in thoughts of God. So there were times when Guru Nanak Dev Ji was completely just Son Samad de vich with God. Sehaj Jog Jin Manu. And the 10th pada, what Kalahar says, Kalasahar ji says, Kab kal sujas Nanak Gur, kat kat sehaj sumayo. ਜਿਵੇਂ ਰੱਬ ਨਾ ਨਿਰੰਕਾਰ ਜੀ ਘਟ ਵਿੱਚ ਵਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਇੰਨਾ ਸਮਾ ਗਿਆ ਰੱਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਉਹ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਵੀ ਹਰ ਇੱਕ ਘਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਇੱਕ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਦਾ ਜਿਵੇਂ ਰੱਬ ਵਸਦਾ ਜਸਟ ਲਾਈਕ ਦ ਲਾਰਡ ਇਜ਼ ਥਰੂ ਆਊਟ ਦ ਐਂਟਾਇਰ ਯੂਨੀਵਰਸ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਘਟ ਵਾਸੀ ਆ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਵੀ ਸ਼ਬਦ ਰੂਪ ਘਟ ਵਾਸੀ ਆ ਨਾਓ ਵੈਨ ਵੀ ਕਮ ਟੂ ਸੋਈਏ ਮਹਲੇ ਦੂਜੇ ਕੇ there are 10 soyas and in the of course when you soye mele duje ke the praises are in praise of Guru Angad Dev Ji, but to start the praises of Guru Angad Dev Ji the Paath Sahib talks about the glory of Guru Nanak Dev Ji first he talks about God, then he talks about the glory of Guru Nanak Dev Ji, then of course the glory of Guru Angad Dev Ji. सोई पुरखतन करता कारण करतार करण समर्थ हो सोई पुरखतन करता कारण करतार करण समर्थ हो सतगुरु तन नानक मस्तक तुम धर्यो जिन हथो. Guru Nanak Dev Ji placed his blessed hands upon the forehead of Guru Angad Dev Ji. Tat धर्यो मस्तक सहज अम्यो उठो शज, and as he placed his hands upon his gracious hands upon the forehead of Guru Angad Dev Ji, Amyo Utho Shaj, the fountain of Amrit sprouted in Guru Angad Dev Ji. Surnan Ganmun Boya Gaj, the fragrance of Naam transported all the Devi Devtas and all the angelic beings around. Mario Kantak Kal Garj, time, the great destroyer was destroyed by the grace flowing from Guru Nanak Dev Ji. Mario Kantak Kal Garj, Tavat Liyo Barj, the mind became still. Panchabhut Ek Rakh Le Samsh, and all the evil passions were completely contained. Jag Jito Gurdwara, Guru de Darte Jake, Jag te Jit Pai, Khele Samtasar, and he plays equally with all. Rakht Unman live Raag Nat, and Guru Angad Dev Ji di hun jehdi live ਸਦਾ ਹੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਈਆਂ ਕੋ ਕੀਰਤ ਕਲ ਸਹਾਰ ਸ਼ਬਦੀ ਮਝਾਰ ਲੈਣਾ ਜਗਤਰ ਗੁਰ ਪਰਸ ਮੁਰਾਰ ਲੈਣਾ ਜੀ ਮੁਰਾਰੀ ਰੂਪ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਨੂੰ ਛੋਹ ਕੇ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਬਣ ਗਏ ਸੋ even though the praises of Guru Angad Dev Ji, the Paath Sahib traces it to the glory of Guru Nanak, who triggered off the spiritual rise of Bhai Lena ji into Guru Angad Dev Ji. And in the praises of Soji of Guru Angad Dev Ji, in Pada number 4, Guru Nanak Dev Ji is referred to as Hadrat. We always say Hadrat Muhammad. Hadrat means prophet. Paath Sahib Ji calls Guru Nanak Dev Ji prophet. Tata Hadrat Payo Man. Guru Angad Dev Ji to Hadrat Guru Nanak Dev Ji. So from the prophet Guru Nanak you receive honor. Sevya Gur Parwan, you did his seva. Shad Ajgar, you completely control the python of the mind. Jin Kiya Anuman, and always you are of exalted nature. Now when we come to Soye Mein Leti Jeke, Pat Kirt Ji says, Pat Kirt Ji talks about the glory of Guru Amardas Ji, because Soye Mein Leti Jeke. But he also says, Pat Kirt Ji says,
सच नाम करतार सो दृढ़ नानक संग्रह। गुरु नानक देव जी ने सच नाम करतार दा संग्रह में इकट्ठा किया। ताते अंगद लैना प्रगट तास चरने लिव रहे। एंड फ्रॉम देयर ऑन गुरु अंगद देव जी became manifested. तित कोल गुरु अमरदास निवास, तित कोल गुरु अमरदास आसा निवास. And from that lineage Guru Amardas ji came. Tas gun kavan vakhanu. How can I ever sing of their glory? They are so fantastic repute. When we come to Soye Mele, Chauthe ke, Pat Balaji sings the praises of Guru Ramdas ji. The Guru Ramdas ji the vadiyai karde hoye, he traces the vadiyai to Guru Nanak Dev ji. Sadguru Nanak bhakt kari ek man. Sadguru Nanak ne bhakti ki thi ek man la ke. Man tan Gobindiyo. Sadguru Nanak bhakt kari ek man. Tan man Gobindiyo. Tan te man. Tan man tan Gobindiyo. So, Sadguru Nanak bhakt kari ek man. Tan man tan Gobindiyo. He surrendered everything to God, Guru Nanak Dev Ji. Angat Anant Murt Nijatari. And of course, Guru Angad Dev Ji came along. Agam Gyan Rasyo Hiyo. The joy of Naam welled up in him. Guru Amardas Kartar Kyo As Wah Wah Karte Ayo. And Guru Amardas came singing the glories of God. Sri Guru Ramdas Jo Jag Mein Tehar Prampada Payo. A Guru Nanak Dev Ji di vadiyai. I am tracing the vadiyai of Guru Nanak Dev Ji. When we come to Soye Mele Panjme ke Pat Mathura Ji. Of course sings the praises of Guru Arjan Dev Ji. Par Guru Arjan Dev Ji di vadiyai byan karde hoye na, Pat Sahib Guru Nanak Dev Ji to shuru karde ne, aramb karde ne. Jot Roop Hari Aap Guru Nanak Hayo. God manifests himself as Jot. Jo darshan bakhshda. And Pat Sahib kehde na, Guru Nanak Dev Ji Jot Roop ho gaya. He was the very image of God himself. The divine spark of godliness in him had become so manifest that he was verily the very image of God. Jot Roop Hari Aap Guru Nanak Hayo. And from there sprang forth Tate Angat Payo Tatsyo Tat Milayo. Angat Kirpa Tar Amar Sadguru Tharkiyo. Amardas Amar Chatar Guru Ram Mein Diyo. Guru Ramdas Dasan Pars Ke Mathura Mad Bayan. Murt Panch Parmanpur Guru Ajjan Pikhonian. Guru Nanak Dev Ji Pacha. So these are the quotations I have taken from the Soye and also from the Soye. Now I wish to have a small quotation from Ramkali ki Var Raibal Vantatha Satya Duma ki. So Guru Nanak Dev Ji to pragat hoye na. It was not just a saint manifesting himself as a Satguru. Guru Nanak Dev Ji was very sure that he was starting a whole Gurgaddi. He established Guru Angad Dev Ji as the next Satguru and he put in the rules into place, and of course Guru Angad Dev Ji then carried forward to Guru Amardas Ji. So it was not just by chance. All this was well planned, all this was well executed, and it was actually God's play which was manifested in the form of Guru Nanak Dev Ji. Ramkal ki Var, Rai Balwand, Tatha Satya Duma ki. Guru Ji se Rai Balwand te Bhai Satya Ji kehde han, Nanak Raj chalaya. He started the kingdom. Such court satani neev hai. Now court, when you have a Raj, when you have a kingdom, you have also a fortress. Or you have a palace, you have a fortress. And of course the fortress must have a strong foundation. And what is the foundation of the fortress? Such court satani. Satani means changi takat wali neev, the foundation of the
fortress in the kingdom set by Guru Nanak was based on truth, and it was a solid, rock solid foundation of truth which is always unshakable. Nanak Raj Chalaya Sach Kot Tani Neev there. Talking about Guru Angad Dev Ji, Lene di pher aiye Nanaka dohi khatti hai. Nanak, Guru Nanak Dev Ji proclaimed Lena as successor, a position which Bhai Lehna ji had rightly earned. Nanaka dohi khatti hai. Changi khatti kiti si Bhai Lehna ji ne te फिर गुरगद्दी ते विराजमान हुए. And Bhai Lehna ji had the same Jot Oha, Jukt Sai, Sekaya Per Paltiya. This is talking about the glory of the house of Guru Nanak Dev Ji. They shared the same divine light, and the same way the king had merely changed his body. Now this is from the War by Bhai Satta and Balwand ji. Now coming to Gurbani, where Guru Nanak Dev Ji himself says, before I go into the other shabds, Guru Nanak Dev Ji sanu ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਰਾਮਕਲੀ ਮਹਿਲਾ ਪਹਿਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ, how we should see the Satguru, how we should view, ਕਿਹੜੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਵੇਖੀਏ, ਉਹਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰੀਏ. Should we see Guru Nanak Dev Ji in the form of a photograph? Should we see Guru Nanak Dev Ji in the form of an idol or some three-dimensional painting? No. Guruji says, this is how you should view your Satguru, including Satguru Nanak Dev Ji. Sagal Syanap Shad Kar Seva Sevak Sehaj. In humility, do seva of the Satguru. Apan Aap Sagal Mitaye. Get rid of your conceit. Manchinde Se Pal Paye. Ho Savdan Apne Gurso. Always surrender yourself to your Guru. Asa Mansa Purn Hove. Pave Sagal Nidhan Gurso. Receive all blessings from your Satguru Rahav. Duja nahi jane koi. When you go to your Satguru, don't believe in anybody else. Satguru Niranjan Soy. Remember, the Satguru is Niranjan, God Himself. And finally, very important, Manaka Kaka Roop na Jan. Jera Satguru Undana, don't treat him like a mere mortal, because he is Shabd Roop. Manaka Ka Roop na Jan. And Mili ni Mane Man. Tenu fir मान मिलू अंदरों, because je un शब्द रूप में याद करेंगे. And Guru Nanak Dev Ji the शब्द हो. Again at Angg 634, Guruji describes that the Shabd is the Guru. Guru Nanak Dev Ji is the Baniya. Gaganantar Vasya, God Himself is in the Dasmadwar. Gun Pargasya, His Gun, His attributes become manifest. Gun mein Gyan, Dhyan, and in His attributes, focus your attention on them. Naam man pāve, kahe kahave, tatto tattva khanu. Naam. As Naam becomes pleasing to your mind, you go into the essence of things. And what is the essence of things? Shabd Guru Pira. Mera Shabd hi mera Guru Pir hua. My Shabd, Guru Nanak Dev Ji is Shabd Roop, he is my Guru, he is my Pir. Gair Gambira, he is very deep and unfathomable. Bin Shabda Jag Bauranang. If you think of him in any other form, the world is quite mad. Bin Shabda Jag Bauranang. Pura Bairagi, Sehaj Subhagi, Satnanak Manamanak. So, I have shared some views on what Guru Arjan Dev Ji has said about Guru Nanak Dev Ji, and the Patsabs have said, and what Guru Nanak Dev Ji himself says, ਕਿਵੇਂ ਕਿਹੜੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਵਾ. ਮਾਨਕਾ ਕਾ ਰੂਪ ਨਾ ਮਾਨ, ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰਪੀਰਾ ਗੈਰ ਗੰਭੀਰਾ ਬਿਨ ਸ਼ਬਦ ਜਗ ਬੌਰਾਣ. Now Guru Nanak Dev Ji in Raag Ramkali, Guru Angad Dev Ji ਇਸ ਜੀਵ ਇਸਤਰੀ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ talks to Guru Nanak Dev Ji, because Guru Nanak Dev Ji ਸ਼ਬਦ ਰੂਪ is the Babul. Babul ਲੜ ਫੜਾਉਂਦਾ ਜੀਵ ਇਸਤਰੀ ਦਾ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਲ. मित्र प्यारा नानक जी, he's talking to Guru Nanak Dev Ji, मैं छट गवाया रंग को संभै पुली.
तो सज्जन की मैं कीम न पाउंदी हों तुद बिन अड न लहंदी। सो नानक जी, गुरु नानक देव जी नाल गल्लां कर रही है जीव इस्त्री। महला पंजवां। सस विराए नानक जीओ माया ना वैरी बनी हुई आ। ससुरावादी जेठू उम्र भौ पौलू है, साड़ साड़ के मैनू पेंदे आ। पर हब्बे पस पुणे दे वतन जामे सजन तू है। गुरु नानक देव जी शब्द गुरु नानक देव जी, जे तू मेरा सज्जन मेरा मित्र वां मेरा दोस्त हाँ, इन्हां सारे दे मैं सिर ते मैं सुआह पाउणी है, मैनू इन्हां दी लोड़ ही नहीं। श्लोक महला पंजवां। उस्तत निंदा नानक जी, टॉकिंग टू गुरु नानक देव जी, हाँ, मैं हब मंजाई छोड़िया हब किस त्यागी। शब्द गुरु नानक देव जी, मैं सब कुछ छड़ देता। क्यों? हबे साग कुड़ावे डिठे ऑल आर पेरिशेबल, तो पल्ले टेंडे लागी। तू सदाएं अटल, तू अविनाशी हाँ, तू सदा मेहरबान। महला पंजवां। फिरदी फिरदी नानक जीओ हों फावी थी ही। अगेन नानक जीओ, मैं सारे पासे धक्के खांदी फिरदी सी, बहुत दिसावर पंदा, बहुत मैं रस्तियां से गई, पर तां सुख सुखाली सुती जा गुरविल सज्जन में लद्दा। हुण मैं सुख दी नींद मिली आ, क्योंकि मैं गुरु नूं, मैं शब्द गुरु नानक देव जी नूं मिल पई हाँ। श्लोक महला पंजवां। टेंडी बंदस मैं कोई ना डिठा तू नानक मन भाणा। तेरे वर्गा कोई नहीं मैनू दिसदा, तू मेरे मन नूं बहुत प्यार रखदा, तू नानक मन भाणा। कोल कमाई तिस मित्र विचोले, तू मेरा विचोला वां, मेरा प्रभु नाल विआह कर दे, मेरी जीव इस्त्री उहदे नाल मेल कर दे, ज्योति जोत मिला दे। कोल कमाई तिस मित्र विचोले जै मिल कंत पछाण। श्लोक महला पंजवां। हब गुण टेंडे नानक जीओ, सारे गुण तेरे कोलों मिले गुरु नानक देव जी। मैं को थिए मैं निर्गुण ते क्या होवे, तो जीवत दातार न कोई जाचक सदा जाच होवे। सो दिस इज राग रामकली। राग दे विच 5 शब्द आउंदे, 5 श्लोक आउंदे, जिथे गुरु नानक देव जी नूं संबोधन करके गुरु साहब जीव इस्त्री कहंदी आ, गुरु नानक देव जी मैनू बचा लै। Now we come across other gurus who have viewed Guru Nanak Dev Ji in their Bani. Remember, this is Satguru, Satguru di Bani. Angg 107, Maj Mahela Panjਵਾਂ। ਇੱਥੇ ਤੂੰ ਹੈ ਆਗੇ ਆਪੇ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਥੇ ਤੂੰ ਹੈ ਆਗੇ ਆਪੇ, ਜੀ ਜੰਤ ਸਭ ਤੇਰੇ ਥਾਪੇ, तुझ भी नव न कोई करते मैं तर ओट तुम्हारी जियो। मैं तेरी टेक लिया वाहिगुरु। And then Guru Arjan Dev Ji ends this shabd, concludes this shabd by saying, एकस्बिन होर दूजा नाही, बाबा नानक ए मत सारी जियो। गुरु अर्जन देव जी आप कहते आ, मैनू ये मत दी गुरु नानक देव जी ने कि एक वाहिगुरु बिना होर दूजा है नहीं गा। बाबा नानक, the word Baba is a Persian word for elder, wise elder. He gave me this understanding that there is no one besides the one Lord. Ekasvin or Duja Nahi Baba Nanak Emat Sari Ji. In at Angg 150, Maj Mahela Duja, Guru Angg Dev Ji became the second Sadguru of the Sikhs. Te Baba Buddha Ji, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਸਮਾਂ ਲੰਘਾਇਆ ਸੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮੱਥਾ ਟੇਕਿਆ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਜੀ ਨੂੰ। ਐਂਡ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਜੀ ਸੇ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਜੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਇਸ ਗੁਰਗੱਦੀ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਮੈਨੂੰ ਕੁਛ ਉਪਦੇਸ਼ ਦੱਸੋ, ਮੈਨੂੰ ਕੁਛ ਗਿਆਨ ਬਖਸ਼ੋ, ਤੁਸੀਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਆ ਪੂਰਨ। ਐਂਡ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਜੀ ਸੇ, this is the first शब्द गुरु अंगद देव जी ने उच्चारण किया है सतगुरु। माज महला दूजा, दिखिया आप बुझाया सिफती सच समयो। इसे वो सिफत करके ना ज्ञान अंदरों मिलता वा। तिनको क्या उपदेसिए
Jin Guru Nanak diyo. Baba Buddha ji, what can I ever give you any counsel or advice when you have been blessed by Guru Nanak Dev Ji himself? There's nothing more really. That's the ultimate. Angg 167, Gaudi Mela Chautha. These are Satgurus, Turki Bani, how they have viewed the glory of Guru Nanak Dev Ji. Guru Ramdas Ji कहते हैं, हमरे मन चित हर आस नित क्यों देखा हर दर्श तुम्हारा. वाहिगुरु ने कहते कि तो मैं तेरे दर्शन देखांगा. Then Guru Ramdas Ji concludes the Shabd by saying, तन तन गुरु नानक जन केरा जित मिलिए चुके सब सोग संतापे. तन तन गुरु नानक हुआ जिन्हों मिल के, शब्द गुरु नानक ਨੂੰ मिल के ना मेरे सारे सोग संतापे तकलीफां कटियां गईयां. Of course, he was in the sharan of Guru Amardas Ji, but the prime Guru is Guru Nanak Dev Ji. Gaudi Mela Panjma, Angg 186. Guru Arjan Dev Ji describes God. दसवें द्वार ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਮ ਰੂਪ का मन में थाना. गुरु अर्जन देव जी बयान करते हैं, अगम रूप का मन में थाना, गुरु प्रसाद की ने वेले जाना, सहज कथा के अमृत कुंटा. उथे अमृत बरस लिया वा, जिसे प्राप्त तिस लै पुंचा रहा. अनत बाणी था निराला, ताकि तुन मोहे गोपाला. ते सहज खारे अनेक अनंता, पार ब्रह्म के संगी संता. ऐदा 10वां द्वार, हर्ख अनंत सोग नहीं बिया. There is infinite joy, no sorrow or duality. And this house of great blessings where God himself dwells, so kar Guru Nanak ko diya. Guru Nanak da kar, jithe hark anant sog nahi biya, so kar Guru Nanak ko diya. In Sukhmani Sam, in the second Ashtapadi, the slok, Guru Arjan Dev Ji says that, हे वाहिगुरु जी, मैं तेरी शरण आया वहाँ, मैं गुरु नानक देव जी का पल्ला फड़ के तेरे दर ते आया वहाँ. दीन दर्द दुख भंजना कट कट नाथ नाथ, शरण तुम्हारी आयो नान के प्रसाद. ये गुरु नानक देव जी की ग्लोरी है कि पंचम पातशाह भी कहते मैं तेरी दर ते आया गुरु नानक देव जी का पल्ला फड़ के. गौड़ी महला पंजमा, अंग 317. गुरु नानक हर नाम दिड़ाया. गुरु नानक ने हरि का नाम पक्का किया, जेड़ा भनन कड़न समर्थ हुआ. प्रभ सदा संभाले मित्र तू दुख सबाया रथ. गुरु नानक implants the name of God in you, who is all capable. गौड़ी महला पंजमा, अंग 332. तरन सुवन्नी खड़तन जुड़ावी. The world is very blessed, blossoms forth in greenery. Her prem purkh man uttha. Why? Because the Lord, full of love, has manifested himself within me. But how did he manifest himself in me? Sabbe kaas hoye rede thiye, Guru Nanak Sadguru tutta. Guru Nanak Shabd Guru, Guru Nanak Dev Ji ne mere te tutta, te Vaheguru ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ. ਇਹ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਆ. At Angg 307, Guru Ramdas Ji tells us, Guru Ramdas Ji uses the word Baba for Guru Nanak Dev Ji. Those who were acting as Nindak of Guru Karna, they were punished by God himself. Gur Babe Pitke se Pitte Gur Angat Kite Kudyare, Gur Tiji Pidi Vicharya Kya Hath Ena Vichare, Gur Chauthi Pidi Tikya, Nindak do Sabtare. Gur Babe Pitke. Guru nu Baba Akhya, Guru Nanak Dev Ji nu. Angg 375, Asa Mela Panjma. Prabh hoy kirpal te man lai. So Guru Arjan Dev Ji talks about ਜਦੋਂ ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਉੱਠਦਾ ਨਾ ਮਨ ਜੁੜਦਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ. ਐਂਡ ਇਨ ਦ ਕੰਕਲੂਸ਼ਨ ਆਫ ਦ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਟੁੱਠਾ ਮਿਲਿਆ ਹਰ ਰਾਏ. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸ਼ਬਦ ਰੂਪ ਜੀ ਟੁੱਠਾ ਤੇ ਮੈਂ ਹਰੀ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ.
ਸੁਖ ਰਹਿਣ ਵੀ ਹਾਣੀ ਸਹਿਜ ਸੁਭਾਅ। ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਰਾਤ ਲੰਘਦੀ ਆ, ਬਿਕੋਜ਼ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਠੁਠਾ ਮੇਰੇ ਤੇ। ਅੰਗ 377 ਬੁੱਧ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪਈ ਮਤ ਪੂਰੀ। I have got enlightenment and I've got full understanding now. How did I get that? The conclusion of the Shabd says, Jap tap kash ukta na mori. It is not my effort. It is just by being in the sanctuary of Guru Nanak Dev Ji. Jap tap kash ukta na mori. Guru Nanak Sharnagat tori. Ang 394. Guruji describes Maya as a very cruel woman, full of disruption. Mathe Trikutti. Trikutti means Chodi Pondino, always frowning. Mathe Trikutti, Drishta Kurur, and always looking with an evil eye. Khushi di akh naal vi dekhdi Maya nu. Mathe Trikutti, Drishta Kurur, Bole Koda, Jeba ki Poor. Jede Maya tari hove na, wo bahut koda bolda. Sada Pukhi pir jane dur. ऐसी स्त्री का राम उपाय माया भी रब दी बनाई हुई है। उन सब जग खाया हम गुर राखे मेरे भाई रहाओ। पाए ठगौरी सब जग जोया। माया ने सारे नू ठगया होया। ब्रह्मा बिसन महादेव मोया गुरमुख नाम लगे से सोया। वर्त नेम कर था के पुण्य चरना। People do all kinds of rituals. तत् तीर्थ भवे सब धरना। सो उबरे जय सदगुरु की सरना। माया मोह सबो जग बांधा। हम में पचे मनमुख मुँह राखा. In the bondages of Maya, the entire world has been bound. But Guru Nanak बाह पकड़ हम राखा. शब्द गुरु नानक देव जी ने मेरी बाह फड़ के मैनू माया तो बचा लिया. ये गुरु नानक देव जी के घर की उस्तत वा. आसा महला पंजवां. 395 अंग 395 आसा महला पंजवां. प्रथमे मिट्या तन का दुख. Guruji talks about happiness in his body and mind, and then in the final two lines Guru Sahib बयान करते ने गुरु नानक जाको भया दयाला. गुरु नानक जी ते दयाल हो गया ना. सोजन हुआ सदा निहाला. On whom Guru Nanak Dev Ji bestows his glance of grace, that humble being is always exalted and enraptured with joy. Assam Mela, 396. When Guru Arjan Dev Ji ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚਾ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਜੀ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਸੀਗੇ, ਐਂਡ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਚੇ ਦੀਆ ਭੇਜ ਚਿਰ ਜੀਵਨ ਉਪਜਾ ਸੰਜੋਗ, the child Hargobind ji was born. And even though Mata Ganga ji had gone to Baba Buddha ji to get a blessing, Guru Arjan Dev Ji makes it very clear that it was the blessings of Guru Nanak Dev Ji which flowed to Baba Buddha ji. It was Guru Nanak Dev Ji who blessed his home with a child. Guji chani nahi baat, Guru Nanak tutta kini daat. ये Guru Nanak Dev Ji ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਹੈ. ਅੰਗ 397. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਰੱਬ ਸਦਾ ਹੀ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਦਿਸਦਾ. ਸਾਈਂ ਅਲਖ ਅਪਾਰ ਪੋਰੀ ਮਨ ਵਸੈ. And in the final line of the Shabd, ਨਾਨਕ ਕਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਿਸੈ ਜਾਹਰਾ. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਦਾ ਹੀ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਹੋ. He is not far away, he is ever present. At Ang 430, Assam Mela Panjma. No, Guru Nanak Dev Ji da ghar, he doesn't, Guru Nanak Dev Ji da ghar is not in a jungle. Guru Nanak Dev Ji da ghar is in a city. Keho ji nagriya. Ang 430, Assam Mela Panjma. Panch manaye, panch rusaye, panch guaye, panch vasaye, panch guaye. So Guru Arjan Dev Ji develops this Shabd and he talks about how the body city was formed
And what, apart from the house, the body city, Apchal Nagri Nanak Dev. The city of Guru Nanak Dev Ji is Apchal, is eternal and everlasting. Ang 450 Asa Mela Panjma. Asa Mela Chotha. Apa Chake Padde Hune. Jithe Jai Bahe Mera Satguru, so Than Suhava Ram Raje. And in the same Shabd, Guruji says, Jin Nanak Satguru Puja, Tin Har Puja Karava. Anyone who adores and worships Guru Nanak Dev Ji, Shabd Guruji, the Lord Himself will bestow greatness upon that person, and he himself will become worthy of praise himself. Jannan Sadguru Puja, Tin Har Puja Karava. In Asamela Chautha, मेरे मन परदेसी वे प्यारे आओ करे. Guru Ramdas ji, मेरे मन परदेसी वे प्यारे. Guru Ramdas ji talks about God. He says, I wish God would come and settle in my mind. Har Guru milao mere pyare har vase hare. Rang raliya mano mere pyare har kirpa kare. Then he says, Guru Nanak Rutha mere pyare mele hare. I've longed for union with God. Guru Nanak Dev Ji gave me his blessings and united me with God. In the same Shabd, Guru Ramdas ji says, Man aas udini mere pyare doye nain jutte. I was very sad and I wished to see the Lord with my eyes. But Guru Nanak dekh biksi mere pyare. As I gazed upon the Shabd Guru Nanak Dev Ji and his Jot, jo mat sute. Like a child gazing upon his mother, gains comfort and happiness. I saw the Jot of Guru Nanak Dev Ji, Guru Nanak Dekh Biksi Mere Pyare, Jo Mat Sute. And in the final pada, Guru Ramdas Ji, Pyare har bin prem na khelsa. Prem binana, e hari di khed nahi khedi jandi. Prema bhaktiya. Kyo pai Guru, jit pyara deksa. How can I ever unite with the Guru so that I can see the Lord? Har datre mel Guru, mukh gurmukh mel sa. Vaheguru ji, mainu Guru naal mel baksh. And ਜਦੋਂ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਗਾੜੀ ਨਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਇਆ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ the Lord led me to Guru Nanak Dev Ji Turmastak Leksa. He wrote upon my forehead that I shall unite with Shabd Guru Guru Nanak Dev Ji and I would unite with God. बड़े प्यार दी वार्ता गुरु रामदास जी ने इस शब्द ਵਿੱਚ खिंची ਆ. We have Gujri Mehla Panjma. Jan ki पैज सवारी आप अंग 500. Guruji talks about how he was exalted. Apchal neev tari Guru Nanak nitni chade swai. Guru Nanak Dev Ji implanted the eternal foundation of Naam within me, and it always blossoms forth daily in his bounty. Sotamela, Panjma 611, Ang 611. Kar Ishnan Simar Pravapna Mantan Paya Roga. The final line is Shabd Veechar. Paragat Pai Sagle Jogyantar Guru Nanak ki vadiyai. Now it's not Sama, it's not a place, Jogyantar in every space and time. So Guru Nanak Dev Ji's glory is beyond space and time. Paragat Pai Sagle Jogyantar Guru Nanak ki vadiyai. We come to 612, Ang 612, Sotamela Panjma, where Guru Arjan Dev Ji बयान करते हैं कोट ब्रह्मंड को ठाकुर स्वामी सब्जियां का दातारे प्रितपाले निसास माले एक गुण नहीं मूर्ख जाता रे. एंड इस शब्द दी अखीरली लाइन गुरु अर्जन देव जी बयान करते हैं गुरु नानक जिन सुनिया पेख्या से फिर गरबास न परया रे.
Again and again the glory of the house of Guru Nanak Dev Ji resounds in Gurbani, Turki Bani. Sort Mela Panjwa, Angg 612. Jina baat ko bahut andesh ro te mitte sab gaya. I was very anxious, but all my anxieties were taken away. And they were taken away because I was blessed. And in the final line, Guruji says, Bhakt Pandar Guru Nanak ko sompe phir lekha mool na daya. The treasure of loving devotion was, Guru Nanak Dev Ji was blessed with it, and there were no further accounts taken. Bhakt Pandar Guru Nanak ko sompe phir lekha mool na daya. Angg 617 Sort Mela Panjwa. जाके सिमरन होया नंदा बिन से जन्म मरण पे दुखी. अखीरली लाइन विच गुरु नानक को प्रभु दिखाया. Guru Nanak Dev Ji was blessed to see the Lord. Jal thal tripomana rukhi. Not only Lord within himself, but in every corner of the universe. Jal thal tripomana rukhi. Sort Mela Panjwa, Angg 618. Gurpure apni kaltari sabkat upji daya. Final line of the Shabd says, Nan gur payo wad pagi. Us Nanak gur payo wad pagi. Vade paga naal mainu Nanak gur milya, Shabd Guru milya. Tis jewad avar na koi. He is the most exalted of all. Sort Mela Panjwa, Angg 619. Simar simar gur sadguru apna sagal Sakla dukh mitaya. And the final two lines of the Shabd say, Anand Binod Mangal Gun Gavo, Guru Nanak Paye Diyala, Jai Jaikar Paye Jagapitar Ho Apar Brahm Rakhwala. When Guru Nanak gave me his blessings, God himself became my protector. Angg 620, Sort Mela Panjwa, Mera Sadguru Rakhwala Hoa. Tar Kripa Prabha De Rakhya Govind Navan Rova. And the final line, Atal Bachan Nanak Gur Tera Safal Kar Mastak Tarya. Guru Nanak Dev Ji, your words are eternally true. Safal Kar Mastak Tarya. Sort Mela Panjwa, Angg 623. Vij Karta Purkh Khulova Val Na Vinga Hova. Ye Rakhya De Shabdwa. And the final line says, Baba Nanak Prabh Sharnai. सब चिंता सगल मिटाई. बाबा नानक मैं प्रभु की शरण च आया वहाँ, सब चिंता गणत मिटाई. अंग 732 सूही महला चौथा. गुरमत नगरी खोज खोजाई. गुरु की मत लैके ना मैं अंदरली नगरी विच मैं खोज पाई ते गुरु नानक टुठा मेले हर पाई. ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੇ ਟੁੱਟ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਹਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਲ ਬਖਸ਼ਿਆ. ਅੰਗ 733 ਸੂਈ ਮਹਿਲਾ ਚੌਥਾ. ਤਿਨੀ ਅੰਤਰ ਹਰ ਆਰਾਧਿਆ ਜਿਨ ਕੋ ਤੁਰ ਲਿਖਿਆ ਲਿਖਤ ਲੀਲਾਰਾ. ਜਿਹੜੇ ਅੰਦਰਲੀ ਭਗਤੀ ਕਰਦੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਭਾਗ ਲਿਖੇ ਹੁੰਦੇ ਆ. ਜਿਸ ਘਰ ਵਿਰਤੀ ਸੋਈ ਜਾਣੇ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪੂਛ ਕਰੋ ਵਿਚਾਰਾ. He says, whenever I have any issue, I sit down and I ask the Guru of the entire world, Guru Nanak Dev Ji, जिस कर वृत्ति सोई जाने जगत गुरु नानक पूछ करो बिचारा. चौ पीढ़ी आज जुगादी बखीली, चौ पीढ़ी आज जुगाद बखीली किन न पायो हर सेवक पा निस्तारम. So in the house of Guru Nanak Dev Ji, सेवक बन के गुरु तार दिंदा तेनू. अंग 746 सूही महला पंजवा. सतगुरु पास बेनंतियां मिले नाम आधारा. मैं बेनती करदा कि मैनू नाम दा आसरा मिले. एंड इन द फाइनल लाइन ऑफ द शब्द, गुरु नानक मिलिया पार ब्रह्म तेरे चरना को बलहारा. शब्द गुरु नानक राई मैं पार ब्रह्म नू मिलिया, तेरे चरना तो बलहार जाना, तेरी बाणी तो बलहार जाना. सूही महला पंजवा. अंग 747. विसरे नाही जितू कब हूँ सुथान तेरा के हाँ. And the final line of the Shabd says, Safal dasan petyo Guru Nanak ta mantan har har tyaya. Safal dasan petyo Guru Nanak. When I had the vision of Guru Nanak Dev Ji, Jyot Roop, the
Safal darshan, all my wishes were fulfilled. 749, Suhi Mela Panjma, it's a very famous shabd. जिसके सिर ऊपर तू स्वामी सो दुख कैसा पावे, बोल न जाने माया मदमता, मरना चीत न आवे. The final line says, सबते वड्डा सतगुरु नानक जिन कल राखी मेरी. Glory of the house of Guru Nanak Dev Ji. Ang 763, Suhi Mela Panjma, Gunwanti. जो दिसे गुर सिखड़ा तिस निम्न लागो पाए जियो. And Guru Arjan Dev Ji, हर भगत खजाना बख्शिया, गुरु नानक किया पसाओ जियो. I received the treasure of loving devotion of God. And how did I get it? Guru Nanak kiya pasao jiyo. Guru Nanak was gracious to me and he gave me this treasure to cherish. Ang 806, Bilawal Mela Panjma. Sant pai Gur Sadgur Pure. And the final line of the Shabd says, Guru Nanak meri पैज सवारी. Guru Nanak Dev Ji ने मेरी पैज मेरी लाज रखी. Ang 820, Bilawal Mela Panjma. मेरे मोहन सरनी ए ना सुनाए. May I never ever listen to these songs of depravity and which take away my consciousness away from you, God. मेरे मोहन सरनी ए ना सुनाए, सागत गीत नाथ तुन गावत बोल न जा रहा. And the final line says, जो जो शरण पर्यो Guru Nanak, apaitan sukh paye. Anyone who goes to the sanctuary of Guru Nanak, he gets blessed with the gift of fearlessness. He fearlessly operates in the world because he will always be attached to God. Apaitan sukh paye. Ang 821, Bilawal Mela Panjma. Taap laya gur se janhar. Guruji talks about a cure and then he says, Guru Nanak bola ਦਰਗਹਿ ਪ੍ਰਵਾਨ. ਆਪਾਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਵਿੱਚ ਹਾਂ. ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋਤ ਵਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਤੇ ਸਾਰੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਦੀ. ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਜੋ ਬੋਲਦੇ ਨਾ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਬੋਲੇ ਦਰਗਹਿ ਪ੍ਰਵਾਨ, ਦਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ. ਗੋਂਡ ਮਹਲਾ ਪੰਜਵਾਂ 864, ਅੰਗ 864. ਗੁਰ ਮੇਰੀ ਪੂਜਾ ਗੁਰ ਗੋਬਿੰਦ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨਾਨਕ ਹਰ ਸੋਇ. Guru Nanak, Nanak, Har Soy. Guru Nanak Dev Ji is verily the image of God Himself. Ramkali Mela, Chautha, Ang 882. Sadguru Daya Karo Har Melo Mere Pritam Pran Har Raya. Nanak Guru, Guru hai Pura. Mil Sadguru Naam Te Aaya. Nanak Guru, Pura Guru Va. Ang 885, Ramkali Mela Panjwa. Jap Gobind Gopal Lal. राम नाम सिमर तू जीवे फिर न खाई महाकाल. The final line says, Baba Nanak akhe e bichar. Guru Arjan Dev Ji refers to Guru Nanak Dev Ji as Baba Nanak. Baba Nanak akhe e bichar. Maru Mela Panjma, Ang 1001. Pran Sukhdata, Ji Sukhdata, Tum kahe bisaryo agyanat. The Lord is the giver of your breath and of your very life. Why forsake Him? The final line of the Shabd says, Guru Nanak Updesh Kahat hai. Shabd Guru Nanak Dev Ji tenu ye Updesh de raha. Jo sune, je tu sunega Guru Nanak Dev Ji di gal na, so par paranat, He will take you across. Believe the teachings of Guru Nanak Dev Ji. Ang 1097, Maru Mela Panjma. Har jiyo, ja tu mera mitar hai, ta kya main kaada? God, when you are my friend and Savior, what anxiety can I have? The final line of this body says, Guru Nanak to tha pairo har vasda neda. Guru Nanak is pleased with me and has given me his blessings. I now see God everywhere, close to me. Ang 1102 body, Maj Mela Panjma, Maru Mela Panjma. कारण करते सो किया सोई है करना. बोइत नानक देव गुर. Boith means a boat. Nanak Dev Guru. Nanak Dev Ji da, Nanak Dev Ji Guru da jahaj jehड़ा चढ़ूगा ना, जिस हर चढ़ाए तिस पहुंचल तरना. Anyone who climbs onto the boat of Guru Nanak Dev Ji will be ferried across.
Angg 1136, Pairo Mela Panjma. We have this, Shabds have quoted this at length in a different place. Das Birgi Sehaj Banyani, Panch Birgi Bede Shiv Ki Bani. And the final line says, Nanak ke kar, Keval Naam. Guru Nanak de kar de vich sirf naam hi hai. Koi riddhi siddhi hai nahi, koi black magic hai nahi, koi tantrik mantrik kuch hai nahi, koi ritual hai nahi, sirf naam. Man de vich sona, adore God, and the Guru will take you across. Pairo Mela Panjma, Angg 1152. Sadguru apne suni ardas, shabd hua. And final line, Guru Nanak jap jap sad jima. Of course, Shabd Guru Nanak nu, मैं जप जप के सदाएं जिਉਂਦੀ ਹਾਂ. अंग 1177 बसंत महला चौथा. रैन दिन दो सदे पए, रात दिन ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਅਕਾਲ ਚਲਾਣਾ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਵਾ. ਪਰ in the final line Guruji says, Guru Nanak Tutha Milya Banwari. When Guru Nanak Dev Ji is pleased with you, you meet the Lord of all forests. In other words, you unite with God. Angg 1192 Basant Mahla Panjma. Sun Sakhi Man Jap Pyar. Guru Arjan Dev Ji ਕਈ ਭਗਤਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਬਚਾ ਲਿਆ. ਐਂਡ ਇਨ ਦ ਫਾਈਨਲ ਅਖੀਰਲੀ ਤੁਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਗੋਬਿੰਦ ਰੂਪ. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਇਜ਼ ਵੈਰੀਲੀ ਦ ਇਮੇਜ ਆਫ ਗੋਡ ਹਿਮਸੈਲਫ. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਗੋਬਿੰਦ ਰੂਪ. ਅੰਗ 1226 ਸਾਰੰਗ ਮਹਿਲਾ ਪੰਜਵਾਂ. ਗੋਬਿੰਦ ਜੀਓ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਾਣ ਆਧਾਰ. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਾਣਾਂ ਦਾ ਆਸਰਾ ਵਾਂ. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਜਬ ਭਏ ਦਿਆਰਾ ਸਭ ਸੁਖਾ ਨਿਧ ਪਾਏ. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਜਦੋਂ ਦਿਆਲ ਹੋ ਜਾਵੇ ਨਾ ਸਾਰੇ ਸੁੱਖ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਆ. ਫਾਈਨਲ ਲਾਈਨ ਆਫ ਦ ਸ਼ਬਦ. ਅੰਗ 1264 ਮਲਾਰ ਮਹਿਲਾ ਚੌਥਾ. ਜਿਨਕੇ ਹੀਰੇ ਬਸੋ ਮੇਰਾ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੇ ਸੰਤ ਭਲੇ ਪਲ ਪਾਂਤ. ਐਂਡ ਦ ਫਾਈਨਲ ਲਾਈਨ ਆਫ ਦ ਸ਼ਬਦ. ਤਨ ਤਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਮਦਰਸੀ ਜਿਨ ਨਿੰਦਾ ਉਸਤਤ ਤਰੀ ਤਰਾਤ. Guru Nanak sees everyone samdarsi with an equal eye. He does not discriminate against anyone who comes to his sharan. And jis ninda ustat tari trant, he is beyond praise and beyond slander. He is completely detached from all worldliness. Ang 1297 Kannada Mehla Chautha. Jap man Govind Madho. And the final line of the Shabd says, चार बरन चार आश्रम है, कोई मिले गुरु गुरु नानक सो आप तरह. And anyone who meets with Guru Nanak Dev Ji, unites with Guru Nanak Dev Ji Shabd Roop, so आप तरह कुल सगल तरा दो, even his कुल will be saved. Kannada Mehla Panjma, Ang 1304. जगत उदाहरण नाम प्रै तेरे. वाहिगुरु जी तेरा नाम जगत नू उदाहरण वाला वा. बिल नानक देव जगत गुर के रहे. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਜਗਤ ਦਾ ਗੁਰੂ ਆ ਨਾ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾਂ. ਅੰਗ 1310 ਕਾਂਡਾ ਮਹਿਲਾ ਚੌਥਾ. ਮਨ ਹਰ ਰੰਗ ਰਾਤਾ ਗਾਵੇ ਗੋ. ਮਨ ਹਰੀ ਦੇ ਰੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਗਾਣ ਗਾਉਂਦਾ ਵਾ. ਐਂਡ ਫਾਈਨਲ ਲਾਈਨ ਆਫ ਦੀ ਸ਼ਬਦ ਸੇਜ਼, ਨਾਨਕ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰੂ, ਮੈਂ ਸਤਿਗੁਰ ਸ਼ਰਨ ਮਿਲਾਵੇ ਗੋ. ਮੇਰਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਗੁਰੂ ਆ ਤੇ ਨਾਨਕ ਗੁਰੂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਆ, ਸਤ ਦਾ ਗੁਰੂ ਆ. ਉਹਦੀ ਸ਼ਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਹਾਂ. ਪ੍ਰਭਾਤੀ ਮਹਿਲਾ ਪੰਜਵਾਂ 1341. ਗੁਰ ਗੁਰ ਕਰਤ ਸਦਾ ਸੁਖ ਪਾਇਆ. ਐਂਡ ਦ ਫਾਈਨਲ ਲਾਈਨ, ਹਰ ਗੁਣ ਗਾਏ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਟੁੱਠੇ. ਅੰਗ 1424 ਸ਼ਲੋਕ ਮਹਿਲਾ ਚੌਥਾ. ਸਤਿਗੁਰ ਪੁਰਖ ਧਿਆਨ ਦਾ ਸਤਸੰਗਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਭਾਏ. ਮੈਂ ਸਤਿਗੁਰ ਪੁਰਖ ਨੂੰ ਧਿਆਉਣਾ ਵਾ ਸਤਸੰਗਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ. ਤੁਰਮਸਤਕ ਹਰ ਪ੍ਰਭ ਲਿਖਿਆ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਮਿਲਿਆ ਆਏ. ਐਂਡ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਲੇਖ ਲਿਖੇ ਗਏ ਨਾ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਆਣ ਕੇ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਵਸ ਗਏ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਮੇਲ ਹੋਇਆ ਪ੍ਰਭੂ ਨਾਲ. ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਾਬਾਸ ਹੈ, ਹਰ ਟੁੱਠਾ ਮੇਲ ਮਿਲਾ. ਐਂਡ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਐਟ ਅੰਗ 1426 tells us ਕਿ the entire Bani of Guru Granth Sahib Ji Maharaj is actually from the house of Guru Nanak Dev Ji. Guru Nanak Dev Ji ਦੇ ਘਰ ਤੋਂ ਆ ਇਹ ਸਾਰੀ ਬਾਣੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ. And
This Bani, of course, the Bhaktan di Bani written by the Bhaks, Pattan di Bani written by the Pats, Sikhan di Bani written by the Satguru di Bani written by each different Sadgurus. But the primal Guru, ਜਿਸ ਦੀ ਜੋਤ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੀ ਜੋਤ ਹੋ, ਸੋ ਸਾਰੀ ਬਾਣੀ ਪ੍ਰਵਾਨੀ ਹੋਈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਘਰ ਤੋਂ। ਐਂਡ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਬਾਣੀ ਪ੍ਰਵਾਨੀ ਹੋਈ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ, ਤਿਚਰ ਮੂਲ ਨਾ ਥੋੜੀ ਦੋ ਜਿਚਰ ਆਪ ਕਿਰਪਾਲ। It will never deplenish. You will never deplete. You will never deplete. You will never ever become less. Because His grace will always be there. Shabd Akhut Baba Nanka, the infallible and never ending and never depleting shabds from the house of Guru Nanak or Baba Nanak, khai kharch tan mal, use them and spend them tan mal. It is your true wealth and your possession. Tichar mool na thodi do jichar aap kirpal, shabd akhut Baba Nanka, khai kharch tan mal. And of course, this shabd leke, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਸ਼ਬਦ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਨ ਫੁਰਦਾ ਵਾ, ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫੁਰਨੇ ਆਉਂਦੇ, ਖੰਭ ਵਿਕੰਦਰੇ ਜੇ ਲਹਾਂ ਕਿੰਨਾ ਸਾਵੀਂ ਢੋਲ, ਤਨ ਜੜਾਈ ਆਪਣੇ ਰਹਾਂ ਸੱਜਣ ਢੋਲ। ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਸੱਜਣ? ਸੱਜਣ ਸੱਚਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਸਿਰ ਸ਼ਾਹਾਂ ਦੇ ਸ਼ਾਹ, ਜਿਸ ਪਾਸ ਬੈਠਿਆ ਸੋਈ ਹੈ ਸਭਨਾ ਦਾ ਵਿਸਾ। ਵਾਹ! ਇਹ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਆ, the glory of the house of Guru Nanak Dev Ji. This is only the first part. I have lots more to share, but as time is already here, I will do the second part next week. Any seva parwan karni, ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਮਾਫੀ ਬਖਸ਼ਣੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।